Thank. Sertu Pathian na vel ka caah a za. Ka nunnak hra thluachuahnak in a khat. Khamhtu Jesuh na dawtnak a thlum tuk. Misual kei ca nunnak thaw dih tiang na tuar. Mit hmu loin kei nun lamhruaitu thiang thlarau. Ka herhmi fimnak biatak na ka cawnpiak. A rocotu fadawt ka si, a hawikom ah ka ser. Ka nunnak khupthal let khotu Thiang Thlarau Pathian, a fekmi biakam ka zum, aa thleng lo Khrih dawtnak sung ka pawng ah zungzal a um caah neinun har ka ti lo, ka nun hna a ngam. Ka lamthluan ah harsatnak tam hmanhseh, ka ṭih lai lo ka Pathian a um ko. Na beidong le sunghzatlaknak hna zong ka ton ngam ko teitu Jesuh he cun. Mit hmu loin kei nun lamhruaitu thiang thlarau. Ka herhmi fimnak biatak na ka cawnpiak. A rocotu fadawt ka si, a hawikom ah ka ser. Ka nunnak khupthal let khotu Thiang Thlarau Pathian, a fekmi biakam ka zum, aa thleng lo Khrih dawtnak sung ka pawng ah zungzal a um caah neinun har ka ti lo, ka nun hna a ngam. Tu kha Jesuh ka ngei ka nun ah a ṭhen ṭhum le tan bo ni ka nun hna an ngamter ko. Rocotu fadawt ka si, a hawikom ah ka ser, ka nunnak khupthal let khotu. A fekmi biakam ka zum, aa thleng lo Khrih dawtnak sung ka pawng ah zungzal a um caah neinun har ka ti lo, ka nun hna a ngam. Ka pawng ah zungzal a um caah. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Siahcun tuzing kan caan kan vun thawk ṭhan hna lai i tuzing August ni 22 Bawipa ni ah a min thiang thangṭhat kho dingin le amah bia khotu dingin lam kan hruai kan kilvengtu kan Pathian si caah hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Ramchung ramleng in kanmah he caan a hmang ṭimi nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei i hika hmun ah caan a hmangmi a caan ngeitu vialte nan cung zongah kan i lawm kan in dawn hna ti te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Asiahcun kan thawknak ah Baibal ca Salm chung ka vun rel ta ṭhan lai i cuticun kan caan kan vun thawk hna lai. Aw Israel, Jehovah kha i bochan. Anih cu anmah hna bawmtu le phaw a si. Aw Aaron chungkhar hna, Jehovah kha i bochan u. Anih cu anmah bawmtu le phaw a si. Nannih Jehovah a ṭihtu hna, Jehovah kha i bochan u. Anih cu anmah bawmtu le phaw a si. Jehovah nih a kan hngalh peng i thlua a kan chuah lai. Israel chungkhar cu thluachuah thlua a chuah hna lai i Aaron chungkhar zong thlua a chuah hna lai. Jehovah a ṭihtu hna cu mingan he mihme he thlua a chuah hna lai. Jehovah nih in karhter chinchin ko hna seh. Nanmah le nan fale hna he lei le van sertu Jehovah nih thluachuah in pe ko hna seh. Van khi van hna tiang khin Jehovah ta a si. Asinain vawlei cu minung fale hna sinah a pek. Mithi nih Jehovah a thangṭhat bal lo. Daite i umnak hmun i a kalmi zong nih an thangṭhat bal lo. Asinain kannih nih Jehovah cu atu in zungzal tiang kan thangṭhat lai. Jehovah cu thangṭhat u. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing kan kan phak tikah hin cun kan inn cio in phone in silole TV hmai i ṭhumi zong kan si ah Bawipa biak awkah ai timhtuahmi kan si i hi kan biakmi kan Pathian hi sertu a thiangmi Pathian ṭihzah upat awk a tlakmi kan Pathian a si i biak awk le thangṭhat awk a tlakmi a ṭha tukmi kan Pathian zong si fawn ti kha hngal hna usih law mithi nih an thangṭhat khawh lo lio caan ah nihin ah a thi ciami vialte nih ahohmanh an thangṭhat kho lo thlan i um ciami nih ahohmanh nih an thangṭhat kho lo nihin ah a nung rihmi kannih hna nih hi lunglawm tein Bawipa thangṭhat hna usih law nizan tini ah rianṭuan hawi kan pa le a thimi thawngpang zong kan thei hna i Rengkun lei zongah Dr. Zalhun Thang hna siseh zahan ah Dr. Paw Kei Chai hna siseh an thihnak thawngpang kan mun thei tikah ngaihchia ngai i annih caah cun van tu ah khan amah Jesuh umnak tu ah khan Pathian an va thangṭhat cang lai i hika hmun in vawlei in thangṭhattu lakah an i tel kho ti lo sihmanhsehlaw nihin ah kannih a tang rihmi hna vawlei ummi rihmi hna nih hin kan Pathian biak le thangṭhat hi zei bantuk boruak le zei bantuk caan i kan dir zongah hin hlawh hrimhrim hlah usih law kan pawngkam i thil cangmi nih kan thangṭhatnak hi hnorsuang hrimhrim hlah seh ti te kha sawmnak bia vun chim ta ka duhmi a si. Asiahcun Pathian hmaika i kan rat tikah kan sualnak hmasa bik ah kan phuang ṭhan lai. Zarhkhat chungah kan hmur kan ka in kan chim sualmi sualnak tampi zong um kho men. Cun kan kut kan ke in kan tuah sualmi zong um kho men. Cun ruah lo ding thil kan ruah i chim lo ding bia kan chimmi phunphun le ei lo ding kan einak le khai lo ding kan khainak phunphun zong um kho men. Cu vialte zong cu Pathian sinah phuang in ngaihthiam halnak kan ngei ṭhan lai i cun kan Pathian lianngannak le Pathian a sinak kha a thar in kan ruat ṭhan lai i ṭihzah upat awk tlakmi si bantukin ṭihzahnak upatnak le biaknak kan pekchanh lai. Dai tein pawngkam hohmanh nih theih lo tein kan Pathian le kanmah lawnglawng nih thei dingin thli tein suaphunnak le Pathian biaknak kan ngei ta hna lai. Jesuh cu Bawi a si. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Jesuh cu Bawi a si. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Mikip pumpi mikip nih thangṭhat Jesuh cu Bawi a si. Jesuh cu Bawi a si, thihnak in tho ṭhanmi Bawipa a si. Bawi a si. Thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa a si. Mikip khuapi, mikip nih thangṭhat Jesuh cu Bawi a si. A thiangmi kan Pathian, ṭihzah upat awk le thangṭhat awk le biak awk a tlakmi kan Pathian, hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na hmaika i kan rat tikah hin minung kan si bantukin a tlingmi hohmanh kan um lo. Kan sual kan palhnak he na hmaika kan ra i kanmah tein hohmanh ai thianh khomi le kanmah tein ahohmanh ai fimtawl khomi kan um lo caah nangmah lila nih Khrih thisen in na kan thianh in kan ngaihthiam ṭhan nak hnga ding caah kan sualnak vialte na hmaika ah kan phuan. Kan phuannak na kan ngaihpiak i na bia bantukin na kan thianter lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na ngaih kan in chiatternak le Bawipa, na lung kan in ton lonak vialte kha nihin ah cun nangmah nih lunglawmhnak kan thlenpiak ṭhan law kan sual na kan ngaihthiam hnu in ka pa lawmhnak in kan hawikomh ṭhan i tuzing kan in thangṭhatnak hla in siseh thlacamnak in siseh caan kan hmannak vialte na bia kan chim lainak le kan ngaih lainak zongah siseh Thlarau Thianghlim kan lak in a cawlcang ṭhan i nangmah nih kan hawikom ṭhan i na fale ramchung ramleng a rak zohtu le a rak ngaitu kanmah he Pathian bia ṭimi kan dihlak kan cungah Thlarau thluachuahnak a thar in tlun khawhnak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Na fapa hmurlaka hmangin tuzing zongah hin na fale nih kan herhmi thlarau tilrawl kan thlahpiak ṭhan law khim tein kan cawm ṭhan ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Nang ring ring hi a ring mi khi thing o thama. Ti a ring mi thing o thama mai hi. Kha sia cun tu cu hla in Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai i Khrihfa hlabu 39 ah Khrihfa hlabu 39 Pathian ralhruang ṭhawng a si, kan Pathian ralhruang ṭhawng a si timi kha kan van sa hna lai. Kan Pathian ralhruang ṭhawng a si, a rawk bal lomi ral. Sual tilian le zawtnak cungah teitu bawi a si zungzal. Kannih ngaihchiatter awk Satan nih a kawl ko. A thiam ṭhawnnak a ngan. Huatnak in a thuam i lei ah a tluk an um lo. Kan ṭhawnnak lawng kan chan ahcun kan zuamnak cu kan sung lai. Bawi lian bik kan bawmtu a si. Pathian nih a thimmi pa aho. Lungchia khatmi vawlei nih hin hrawh awkah kan tler hmanseh. Kan ti lai lo kan ni tei aw. Pathian nih nawl a kan pek. Ṭihnung muihnak Bawipa, Satan cu kan ṭih lo, a thinlin kan in khawh, zo tuah a cam te lai. Biafang khat nih a thluk lai. Cu bia cu Pathian bia a si. A zungzal in a hmun ko. Thlarau laksawng kan ta a si. Kan sin a ṭangmi thawngin leicung ṭhawnnak vialte pumsa le thilri zong lo ti hmanh hna sehlaw Pathian bia cu a hmun. A pennak zungzal a hmun. Mah hla hi ṭha tukmi si kan sa bal lo natein tu hi cawn pah bu zong in seh tiah kan vun sakmi si. Hmailei ahcun kan sak pah lengmang hna lai i Martin Luther te nih hi Satan ral an do liopi an rak phuahmi si. A phuahtu hi Martin Luther si i ṭha tukmi hla si. Hmailei zongah kan sa ṭhan lengmang te hna lai. A pahnihnak ah kan sak hnga dingmi cu amah tel lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo timi kha a si lai. Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he kalṭi a nuam timi hla in Bawipa kan thangṭhat rih hna lai. Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he kalṭi a nuam, Bawipa he ṭhutṭi a nuam, Bawipa he ihṭi a nuam. Amah he umṭi ahcun ngaihchiat vansan um ti lo. Amah he cun zeizong ah tling, Bawipa he um cu a nuam. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khan lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah, amen. Hawi dawt unau le pa, hawi dawt unau nu le pa, Jesuh he um ti lo cun ngaihchiatnak vawlei chim lo kan tum vanram hmanh ah khi nuam le lawmnak ding hnga lo sungsi bangin kan um hnga. Jesuh he cun hell ram hmanh ah kan lawmhnak a tling ko lai. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khan lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah, amen. Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Inn ṭha lo ṭha sui le ngun dawtmi phung cheu hna hmanh hi Ngaihchiatnak le lungrethei naute tu lawngte an si. Jesuh he umṭi lawng ah nuam, Jesuh he umṭi usih. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah. Amen. Bawipa he um ti a nuam. Bawipa he um ti a nuam. Bawipa he kal ti a nuam. Bawipa he ṭhut ti a nuam. Bawipa he it ti a nuam. Amah he um ti ahcun ngaihchiat vansan um ti lo. Amah he cun zeizong aa tling. Bawipa he um cu a nuam. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah. Jesuh lo cun vawlei hi, Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Inn ṭha lo ṭha sui le ngun dawtmi pum cheu hna hmanh hi ngaihchiatnak le lungrethei naupetu lawngte an si. Jesuh he um ṭi lawng ah nuam, Jesuh he um ṭi usih. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah. Amen. Pakhat ka charin hna lai. Nunning nunning kun thiam cang timi si lai. Hi vawlei ah zumtu an tam ngai ko cang. Hmanhseh zumtu nun ding thiam an tlawm ngai ee ti hla si lai. Hi vawlei ah zumtu an tam ngai ko cang. Hmanhseh zumtu nun ding thiam an tlawm lai ee. Hmanhseh thilrit thor le nun din lo hna ca. Nun caan thiamnak cawnpiaktu Jesuh a si. Nunning ka hun thiam cang, nunning ka hun thiam cang. A ka cawnpiaktu Jesuh amah hrim a si. Lunglawm zia ka thiam cang, lunglawm zia ka thiam cang. Lunglawmnak ah phakpi Jesuh a si. Chaw le va rumnak le hakkaunak vialte a zati a um lo lawmzia thiam a har. Rethei sifak. Sifak zong hi Jesuh tel lo cun tuar thiam phung a um lo, lawmh zia thiam a har. Nun nih ka hun thiam cang, ning ka hun thiam cang. A ka cawnpiaktu Jesuh amah hrim a si. Lunglawmh zia ka thiam cang, lunglawmh zia ka thiam cang. Lunglawmnak a phakpi tu Jesuh a si. Sifah ning ka thiam cang, rum ning zong ka thiam cang. Vuai le khim ṭam fa i rum ning ka thiam cang. A ka dawtu Jesuh ka zeizong a si. Ka ṭhawnnak Jesuh ah zeizong ka ti khawh. Nun ning ka hun thiam cang, nun ning ka hun thiam cang. A ka cawnpiaktu Jesuh amah hrim a si. Lunglawm zia ka thiam cang, lunglawm zia ka thiam cang. Lunglawmnak a phakpi Jesuh a si. Chaw le va rumnak le chaw le va rumnak le hakkaunak vialte a zati a um lo lawmh zia thiam a har. Rethei sifak zong hi Jesuh tel lo cun tuar thiam phung a um lo lawmh zia thiam a har. Ning ka hun thiam cang, ning ka hun thiam cang. A ka cawnpiaktu Jesuh amah hrim a si. Lunglawm zia ka thiam cang, lunglawm zia ka thiam cang. Lunglawmnak a phakpi tu Jesuh a si. Sifah ning ka thiam cang. Sifah ning ka thiam cang. Rum ning zong ka thiam cang. Puai le khim tam fa i um ning ka thiam cang. A ka dawtu Jesuh ka zeizong a si. Ka ṭhawnnak Jesuh ah zeizong ka ti khawh. Nunning ka hun thiam cang, nunning ka hun thiam cang. A ka cawnpiaktu Jesuh amah hrim a si. Lunglawm zia ka thiam cang, lunglawm zia ka thiam cang. Lunglawmnak a phakpi Jesuh a si. Hla in Bawipa kan thangṭhatnak cu cu vial cun si lai i thawngthanhnak tawite sorry thawngthanhnak kan ngeih hlan lawmhnak bia chimṭinak kan ngei ta hna lai. Lawmhnak bia kan dihlak in kan chimṭi hna lai. Bawipa ṭhatnak a thar in kan ruah ṭhan hna lai. Bawipa nih kan cung i a tuahmi vialte kanmah leikap in thil ṭhalo vanchiatnak tiah kan hmuhmi zong hi Bawipa ṭhatnak an si ṭhiamṭhiam i zeipaoh hi a ṭha lei ah kan tuahpiaktu le. hmunkhat tein Pathian sinah lawmhnak bia chimṭinak kan ngei ṭhan hna lai. Kan chungkhar ah siseh, kan khua le kan ram ah siseh, kan Khrihfabu cio ah siseh, Bawipa ṭhatnak vialte rel ṭhan in lawmhnak bia kan chim hna lai i pakhat hmanh tulio ahcun halnak um lo tein Bawipa cucu ka pe, khakha ka herh, khakha ka pe tiah timi halnak pakhat hmanh um lo tein Bawipa nih kan cung i a tuah ciami thil vialte le kan comi thluachuahnak vialte ruangah lawmhnak bia chimnak caan si lai i Hallelujah chorus kan sak dih hnu ah khan a donghnak kha Dr. Thong Dun thlacamnak ah amen kan i hrawmṭi te hna lai. Kan dihlak kan Pathian sinah lawmhnak bia chimchin hna usih. Hallelujah ṭha tukmi kan Pathian, ṭihzah upat awk tlakmi le thangṭhat tlak Pathian cu nangmah lawnglawng na si. Bawipa ni ah hin fa sinak na kan pek i khamnak a lak te na kan coter i van ah kan min kan ṭial cang caah na min thiang thangṭhat in ko seh. Nangmah biatu hna lakah, nangmah thangṭhattu hna lakah, nangmah rianhtu hna lakah Bawipa kan i tel ve kho i ka pa kan phutmi si lo nangmah zaangfahnak velngeihnak si caah na cung kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Ka pa cu lawng hmanh si loin vawlei ah kan herhmi vialte na kan pek rih. Ti le rawl kan cawmtu, ni le puan fen ei awk kan petu le cawlcang kho holh kho kan chiatu mit khu hmuh khawhnak le theih khawhnak kan petu le ni ni tiang Bawipa mualpho lo tein khua kan saktertu ṭhutumnak kan petu le ruahti nitlang a herh ning tein kan pe le kan petu le Bawipa kan taksa pum nih a celh ning tawk tein Bawipa ni ni tiang hi nilin zong na kan pek i ka pa thli-hran zong na kan pek kan i lawm tuk Bawipa oxygen hi ka pa a man fak tuk mi sina tein hi ni ah a lak tein oxygen kan dawpter i Bawipa dam tein kan chiah cawlcang khun kan chiah kan i lawm tuk min thiang kan i thangṭhat ko chungkhar cio na kan kilven kan zohkhennak vialte ruang zongah lawmhnak bia kan chim i Bawipa cu lawng si loin kan khua kan ram thlichia lakah kan himtertu na si ka pa fur lio si ruah sur in min a cim ṭhan kho mi sina tein min cim lakah Bawipa Hakha khuapi zong kan kilvengtu Bawipa na si caah na min thiang kan thangṭhat kangmei lak zong ka pa kan kilvengtu Bawipa na si i ral lak zong kan himtertu Bawipa na si ca zongah na min thangṭhat in um ko seh kanmah ten ho hmanh ka pa kan kilveng kho lo i kan tuah kho bi pakhat hmanh um lo nangmah lawnglawng hi Bawipa kan in bochan mi le ka pa kan tuahpiaktu na si i thil hme bik le thil ngan bik tiang hin Bawipa kan petu le kan cotertu hi nangmah lawnglawng na si caah na min thiang kan thangṭhat ko Khrihfabu cung na ṭha i nin tiang Bawipa mualpho in Khrihfabu kan chia rih lo i kan herhmi taksa lei kan herhmi na kan pek i thlarau lei zong in thlarau rawl in kan cawm rih tu le Bawipa hin ni bantukin hmunkhat ah kan i pum khawh lo zong ah hin a lang tein na bia i hrawm khawhnak le na bia chim khawhnak ngaih khawhnak thangṭhat ṭi khawhnak kan petu set thilri vialte le internet line zong kan petu Bawipa na si caah na min kan in thangṭhat i tuzing zong ah Bawipa nangmah kan in bia kan in thangṭhat khawhnak hnga ding caah a herhmi vialte a tlam in tlinter i Bawipa hi bantukin hmanrua thilri tling ten kan petu Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh kan cung na ṭhatnak hi Bawipa rel cawk si lo na ṭha tuk hringhran sunparnak kan in pek i upatnak kan in pek lian ngannak thangṭhatnak vialte nangmah ta si ko seh kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak bia kan chim kan Pathian. Hallelujah. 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 Hallelujah kan Pathian na kan dawtnak kongah chim cawk lo lawmhnak kan ngei. Na kan kilvennak cungah kan i lawm hringhran. Covid ral lakah ralkap ral lakah rian le kuan lakah him te na kan chiah. Na min thangṭha ko seh. Amen. Nihin ah mah le inn cio le online in na bia ngaimi vialte hna he na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa na sunparnak na langhter i kan sinah na dawtnak na hmunhter caah kan i lawm hringhran. Kan taksa ca lawng si loin zungzal nunnak na kan pek i khamhnak zong a lakte na kan cotermi hi kan phut lomi na thluachuah a si. Na min thangṭha ko seh. Thangṭhat tlak Pathian, lawmh tlak Pathian, biak tlak Pathian, sunparnak pek tlak Pathian, nangmah lawnglawng hi Pathian vialte lakah Pathian na si. Biak awk lakah biak awk tlak Pathian cu nangmah lawnglawng na si. Kan i lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Cucun thawngthanhnak kan ngei ta ṭhan lai i a herhmi thawng kan thanh hlan ah lawmhnak bia vun nolh ta ṭhan ka duh i hi kan chim lengmang cang bantukin nihin ni tiang a COVID-19 tlangrai ruangah biakinn ah kan i pum kho hna lo. Sihmanhsehlaw a langin kan i pumhnak ah kanmah he caan hmang ṭimi ramchung ramleng u le nau zumtu mithiang nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duhmi si. Cun kan member cheukhat zong kan phan ngaingaimi cu Bawipa ni zing pumh hna hi pastor te nih kan hmu ṭung hna lo i an rak daithlang sual lai, an rak tlolh sual lai ti zong hi a kan phang ngaingai. Zeikhom si hmanh ah zarhkhat ah atu hna cu zan pumh zong um ti lo, zarhkhat ah voikhat te lawng kan i pum. Nikum COVID lio khi cu zing ah kan i pum i zan ah talk show hna kan tuah kho. Atu cu COVID lawng si ti lo i ralkap he kan si cang caah zan ah i chawh ngam si ti lo, kal ngam, biakinn ah fuh ngam si ti lo caah talk show zong kan tuah kho ti lo i zing pumh voikhat te lawng a si. Cucaah cun hi zing pumh voikhat te, zarhkhat te voikhat kan i pumhmi te hi u le nau hna rak tlolh hrimhrim hlah u. Zing suimilam pahra in pumh hram kan thawk i 12 tiang hrawnghrang khi kan va kal tawnmi si ko caah cu caan te cu pumh caan a si ti kha hngal u law hi chungah hin zei rian hmanh i donh te lo ter lo tein le zei rian hmanh tai lo tein mileng an ngeih nan ngeih hna zongah atu hi cu pumh caan si, pumh kan hrawng ve tiah til law in pumhnak caan tuah hmang hna usih law cun nu le pa nih kan fale kha ṭha tein khawmh i TV hmai tiah ṭhutter i pumh taktak ningcang bantuk tein hlasak caan ah hla kan sa ve rih lai i thlacam caan ah thla kan cam ve lai. Zapi thlacam lawmnak bia kan chimnak ti bantuk hna khan cun hmun khat te nan umnak hmun ah khan nan rak cam ve cio lai i pekchanh caan ah pekchanhmi kha nan pekchanh lai i a si khawh ahcun nan fale te zong kha pakan pakhat te zong hei pe hna u law pakan te zong khan nan fale pakhat kha hei kholhter hna u law pup taktak ningcang te khan kan chungkhar cio ah kan i pum hna lai. TV tam deuh nih cun Hakha ahcun TV kan hman lai tiah ka zumh i internet nin cun i wifi ngei lomi caah cun a har ngai caah TV pumh kha a ngan zong ngan deuh i serem zong si deuh caah TV deuh nan hman nan hman theu lai tiah ka zumh i TV hmai te ah khan ṭhutpi hna u law fale vakvai lo tein khah pumh caan si vak hlah ṭha tein i ser u tiah ti i kan fale zong kha thil thiang deuh te he zong Bawipa nih kan pumh bantuk te khan pumhpi cio hna u law nu le pa nih fakpi in i kan bawmchan u, kan tlangtlapi hna u ti kha a vun chim ta ṭhan ka duhmi a si. Atu lio cu COVID lio si tikah i pastor te zong nih a len zong kan in leng ngam hna lo, mi inn i va luh va chuah zong kha a foimi si lo, kanmah ca zong ah a ṭha lo, nanmah ca zong ah a ṭhat lo caah a lang te lawng in thla kan in campiak hna. I a zaw fakmi hna kan um sual si ahcun thawng kan i thanh lengmang hna lai i thlacam kan i bawm cio hna lai ti zong kha kan thawng vun thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. I a harsa mi tete zong kan um ah voi tampi kan thanh cang bantukin tu tiang cu Bawipa thawng in kan um rih rua lo i pumpak in mah tein i chim ngam lo zong si kho men i an chim ngam lo zongah khan pawng le kam innpa chakthlang nih khan annih chungkhar kha an har deuh ko rua tiah timi um si ahcun thawng na kan thanh u law Khrihfabu kan um ko. Khrihfabu nan Khrihfabu um ko. U le nau ngei lomi bantuk, bawmchantu ngei lo bantukin um hrimhrim hlah u. Si kho chungin hi COVID chung i a rianṭuan awk um lo lio caan le har lio har cio lio caan te ah hin ngeihchun te zong kan cheu cio hna lai i kan i bawmchan hna lai ti zong kha kan thawng vun thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Bawmtu ngei lo bantuk le chantu ngei lo bantukin, unau ngei lo bantukin lungdong in maw um sual lai u ci kan Khrihfabu thlarau lei innchungkhar taktak unau taktak tampi nan ngei ko hna ti zong kha vun theihter ṭhan kan duh hna. Cun COVID-19 zawtnak hi kan theih cio bantukin Hakha a karh chin lengmang i a karh chin lengmang kan ti tikah khan a dai hlei rih lo i tampi va karh cu si lem lo natein nikhat ah an check mi hna lakah khan panga an hmuh chel, pahra 13 an hmuh chel, pakul an hmuh chel si lengmang i nihin cu panga an si cang, a ṭha deuh cang lai kan ti lio ah thaizing ah pahei thum hna an hmuh ṭhan hna i a ṭha deuh cang lai kan ti lio ah khan pakul hna an vun hmuh ṭhan hna tikah cun daithlan awk kan ṭha rih lo i dupo in tlonlen awk ah cun a ṭha deuh rih lo. Tu hi COVID-19 tlangrai hi mibu umnak ko ah hin ai semmi khi a lo ve an ti i mibu a bu deuh in vun um poh ahcun kha khan a chuak colh i i tlaih colh i chawnh colh a si caah mibu umnak kha si khawh chungin kan hrial hna lai. Hika cu pa i viewpoint in he tiah hla an kan chuah piak i nan a hla kha kan za tuk cang i zei kan rel ti lo, mah hla khan hnachet dah cang cang i zei kan rel ti lo i fakpi in biapi kan rel ṭhan lai i hla an sak tawnmi bia nan theih ko lai. Le ko kana kana sei ba ti si na kut kha tu atu la tu i ṭawl lo ti ti lu su lu i shong sha ba ti si khi mi pumhnak a bu in um khawmnak ah khan kal ve hlah kha hrial law tiah ti si i hla he an chuah lengmang na tein a kan simh tuk cang i a bia kha zei kan rel ti lo i khakha a thar tein kan lung ah i tharter ṭhan le i theihter ṭhan lengmang hna usih law kan kut zong tu lo tu kan ṭawl hna lai. Hand zong si, sappiat zong si zong ah khan cun lusu luwe umnak mibu umnak paoh kha hrial khawh kan zuam lai i market zong ah a herh lo ahcun hi ka um har te phun i chawk lo ding, caw awk kan ngeih hmanh ah khan ralring tein kut hrawlh i hrawlh bu tein cun hmai, sorry, hmur huh i huh i a si khawh ahcun face shield hmanh kha, hmai huh hmanh kha i huh chih bu tein i ralring tein kan chuah hmanh ah kan chuah khawh kan i zuam lai i daithlang pin kan um si ahcun kan cungah a tlun sual ahcun ṭihnung taktak mi si caah i voi tampi kan chungkhar zong ka ti hna i hi zawtnak hi kan cungah a tlun sual a si si ahcun kan taksa nih a tuar ka cu um rih seh, phaisa phaisa tam tuk a dihmi a si. Oxygen hmanh hi dur khat ah tampi pek a hau i dur khat hna cu ni khat ah ai va dawm ti si ko, tampi pek a hau. Cu lawng si loin thazaang umnak caah he tiah soup a phunphun tuah a hau rih, cepong i brand ne tiah din a hau rih, si le ai a tingting man cawk a hau rih. Cu tluk in i thlop si caah i phaisa phaisa kawl hau, phaisa ka ngei lo ti na ti na kawl i zarkhat na hmuhmi kha zarkhat ting khat va hmu law na zawt sual si ahcun ting 30 na dih lai. Cucaah cun a sung taktakmi zawtnak si, na taksa nih a celh le celh lo khu cu um rih seh, a fak tuk rih ti si i naite Malaysia i a zawmi pa pakhat he kan siapa pakhat he kan chawn i nek ding si lo, capo saih men ding si lo, a fak tak dakaw ka tha a dih ning hi zeitluk in kai cenh zongah hin ka ei tlawmpal ah khan a lo dih, COVID nih ma ka ei piak ding ka ti ma tluk cun ka tha hi um lo he tiah ka ti. Tha a dih ning an chim ah hin a fak tuk an ti caah ralrin ngai ning si, zeihmanh ti lai lo, zeihmanh ti lai lo kan ti ahcun a ti te tikah khan i ngaihchih awk a ṭha lai lo caah i mei kong he pehtlai in malong khin ta tiah an ti lengmang bantukin maku khin ka kue tiah ti hau ve i nai chawn hlan ah khan ralring tein rak um rih ko ti kha kan sehernak nganpi nan theih ciami si ko bu ah nan lung ah a thar in lang ṭhan seh tiah vun chim ta ṭhan ka duhmi si. Cu ruangah cun tu Hakha Township Public Health Care Committee an ti i Hakha Township Public Health Care Committee nih lockdown chiahmi kha atu hi an vun chamh ṭhan i August thla ni 31 tiang, August thla dih tiang kha lockdown ai chamh rih lai. Hi lockdown chung zongah hin zulhphung ṭha tein zulh khawh kan i zuam hna lai. I lockdown kan ti i atu Hakha lockdown cu chim kan ngai lo tuk caah stay at home a sin hmanh kan phan lo. I kanmah duhnak ahcun hi pastor te nih kan rak ceih lio ahcun total lockdown ti si i zapin i khum ti er dih bak, zeihmanh tuah lo bakin lockdown kha kan rak duh na tein a ka ti ngaingai cu si kho deuh lai lo. I motor hna a luh chuah pah lo ahcun a kan herhmi si le ai le ei le din hna phorh pah lo ah khan cun si kho lo mi do si tiah ti motor motor hna kha can phih dih lo i market hi mehhang zalhnak le sa cawknak atu lio cu vitamin um kan hauh caah tiah market hna kha on si, sil ai hna sizuar hna vun on si. Sinatein a dangdang vialte an on pi dih hna i sa kung zong siseh cheukhat cu a ṭhe tiang kha a ṭhe seng tiang nih an vun on i a poi ngaingai. I nan on tikah phaisa nan hmu ko e sunghnak tampi kha tu ah nan tuarmi si ko. Sinatein kan phanmi cu nangmah pumpak na miaknak na ruah ruangah yoga zawtnak tlangrai hi kan khua le kan ram ah a karh chinchin sulai ti kha kan phan caah timi le lockdown chiahmi si caah lungsau tein lungsau kan cawnnak zong a cang selaw lungsau tein lockdown hi zulh khawh kan i zuam hna lai. A herh lo ahcun leng chuak hrimhrim hna hlah usih. Saike in siseh, ke in siseh i a chuak vakmi hi an tam tak i Thantlang lockdown he cun kan i thlau ngaingai. Hakha cu a lockdown zong khi a lo lo. Cucaah cun nawl ngai bu tein um kal khawh le innchung te ah i khumh khawh kan i zuam hna lai ti kha thawng vun thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Kha si ahcun Pathian bia kan rel ṭi lai i kan hrelhmi hna um sual si le Viber zong in thawng kan thanh pah lengmang hna lai i kan Viber group kha add rih lomi a join lomi nan um sual si si ahcun Viber group zong ah khan kanmah le kanmah zong kan add cio hna lai, kan i khumh cio hna lai i Viber khan thawngthanh khawh, update tete tuah khawh lengmang kan i zuam hna lai. A zawmi kong he pehtlai zong in siseh, cun COVID-19 update tete zong kha Viber khan kan thlah lengmang i nifatin te cu zong cu thawngpang kan i thanhnak si caah a join lomi nan um si ahcun join khawh cio rak zuam u law, rak ka et ve te zong ka ti u law, keimah zong nih ka rak in et hna lai. Kha tuzing kan rel hnga dingmi cu biaphuan dal 20 dal khat cang khat in cang riat tiang si lai i Pathian bia si bantukin Bawipa ṭihzahnak he dir bu tein kan vun rel chin hna lai. Biaphuan dal 20 dal khat cang khat in cang riat tiang kan rel chin hna lai. Hmunkhat tein dusa tein rel chin hna u sih. Atu cu van thar le vawlei thar kha ka hmuh hna, zeicahtiah van hmasa le vawlei hmasa cu an lo dih cang i rili zong a um ti lo. Cu tikah monu nih a vapa ca i aa timhtuah bantuk khin khualipi thianghlim Jerusalem thar cu Pathian sinin van in a rung ṭum kha keimah John nih ka hmuh. Cun aw thangpi pakhat kha van in ka theih i, Zohhmanh, Pathian puanthlam cu minung sinah a um cang i amah cu an sinah khua a sa lai. Cun annih cu a mi an si lai. Amah cu Pathian, amah Pathian hrimhrim nih a umpi hna lai i amah cu an Pathian a si lai. Cun Pathian nih an mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai. Thihnak, ngaihchiatnak le ṭahnak an um ti lai lo. Thilhlun vialte kha an loh dih cang caah fahnak zong a um ti lai lo, tiah a ti. Cu tikah bawiṭhutdan cung i a ṭhumi nih, Zohhmanh, zeizong vialte kha a thar in ka ser dih cang, a ti. Cun a ka thawh ṭhan i, Ṭial tuah, zeicahtiah hi bia hi a hmaanmi le zumhtlakmi an si, tiah a ti. Cun a ka thawh i, Cucu aa lim cang. Kei cu Alfa le Omega, hramthawknak le donghnak ka si. Ahohmanh a ti a halmi cu nunnak cerhtiput a lak in ka pek lai. A theimi paoh nih hi vialte hi ro ah an co lai. Cun kei cu a Pathian ka si lai i anih zong ka fa a si ve lai. Sihmanhsehlaw miralchia, a zum lomi, fihnungmi, lainawngmi, nupa sualnak a tuahmi, camhdoih a thiammi, siasal a biami le lih a chimmi vialte hna tu nih cun kat le mei in a alhmi tili tu ah covo an ngei lai i cucu thih voihnihnak cu a si, tiah an ti. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan ṭhu ṭhan hna lai. Cun tu cu pekchanhnak pekchanhmi caah thlacamnak caan si lai i kan salai tin hre kan sawm lai. Cun pekchanh lio ah khan solo satu nih solo vun peh ve te lai. Tuk hi tuni zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek rih ca lawmnak bia kan chim. Atu caan zongah Bawipa thawhlawm pheisa hmangin Bawipa na rian thiang ah i tel khawhnak caan ṭha na kan pek ca zongah kan i lawm. Bawipa thlaithar rak pemi hna zong Bawipa nang tu nih thluachuah vun pe chinchin ko hna tiah kan i nawl. Cheuhra cheukhat in siseh, mission ca siseh, a lamkip in Bawipa na rian thiang ah a telmi vialte hna hi Bawipa nangmah tu nih thluachuah le zan vun pe ṭhan hna ko tiah kan nawl ṭhan. Bawipa a tel kho rih lomi zong hmailei ah hi bantukin na rian thiang ah Bawipa i tel khawhnak caan ṭha kan vun zaangfah ṭhan ko tiah kan i nawl ṭhan. Lunglawmhnak he thinak tho ṭhanmi Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Pathian sunparnak caah timhcia na si maw timi in Pathian la ka thangṭhat lai. Vawlei hi fimthiamnak in a khat zei bantuk ṭihnung thil le zawtnak zong mifim thiam hna caah dam a fawi ko siseh mifim thiam hna cu an dong kho. Bawipa khuakhannak bel lo cun si le ai zawn hi thihnak an si. Kan chan chan le kan nunnak hna hi a lak in liamter him hlah. Zeitik caan ah kan nunnak a dong lai kan hngal lo. Atu bak hi kan ngeihchun caan ṭha a si. Inn cungah zawtnak a tlung kho hawi daw. Thihnak kan ton lai timhcia ka si maw? Ramkhat le ramkhat an i do lai. Cozah pakhat le khat an i tu lai. Linhnin le mangṭam le ngaleu zawtnak hmunkip ah ral phunzakip a tlung lai. Van ah khin thil ṭihnung hna le hmelchuahnak nganpi an langh hna lai. Kan caan hi hawi dawh ṭha te ruat hna. Jesuh bia bang tling ngai cang kan caan ah. Nihin i coronavirus ruangah nunnak a liam cang mi hi an thlarau nunnak khui lam dah a kal hna kan thlarau caah thlen caan a si. Kan caan ṭha le kan nunnak hna hi a lak in liamter him hlah. Zeitik caan dah kan nunnak a dong lai kan hngal lo. Atu bak hi kan ngeihchun caan ṭha a si. Kan cungah zawtnak a tlung kho hawi dawh. Thihnak kan ton lai timhcia na si maw? Kan caan ṭha le kan nunnak na hi a lak in liamter hi hna. Zeitik caan ah kan nunnak a dong lai kan hngal lo. Atu bak hi kan ngeihchun caan ṭha a si. Kan cungah zawtnak a tlung kho hawi dawh. Thihnak kan ton lai timhcia si maw? Thihnak kan ton lai timhcia na si maw? Cun thlacamnak ngei ṭhan lai i kan dihlak in a herhmi caah thla kan cam ṭi lai. Kan cam hnga dingmi cu ka vun chim thluahmah lai i kan hrelh sualmi um le kan cam tik zongah khan pakhat nih hrelhmi kha pakhat nih philhmi kha pakhat nih kan cam thiam nak ding caah i ka vun chim thluahmah lai i pakhatnak ah CABC le CBC ram chung i ummi zumtu vialte caah thla kan cam lai. Rianṭuantu si zongah cun member si zongah an dihlak taksa thlarau damnak hnga ding caah thla kan cam lai. Cun mizaw, mifak, thongtlami caah thla kan cam piak hna lai. A zawmi le fakmi le thongtlami thla kan cam piak hna lai. Atu ah kan Khrihfabu chung i a zawmi i cei deuh a cei deuhmi lakah cun oxygen pekmi lakah kan dawt khen nu oxygen pek lio si i nu hlawn zong oxygen pek lio si. Anmah pahnih zong a rauh hlan ah damnak tling hmu khawh nakhnga Bawipa nih hi COVID-19 chungin a luatter hna i an chungkhar zong chawnh lo tein damnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. Cun kan campiak tawnmi hna tu cu an dam deuh ngaingai cang i Reverend Uk te chungkhar zong siseh, cun Deacon Biak Thong te chungkhar zong siseh, thla kan campiak rih hna lai. Thazaang thar an hmuh khawh nakhnga ding caah le damnak tling hmuh khawh nakhnga ding caah thla kan campiak rih hna lai. Cun Pu Thong Cut zong hi a anih cu COVID si lo natein i a dang zawtnak in sikhan ai piah ve lengmang i anih ca zongah thla kan campiak lai. Damnak tling a hmuh khawh nakhnga ding caah cun an monu Biaktluang nu tiah kan ti i Hani tiah ti atu Pastor Tluang Za Thang nupi zong kha i nau inn lei ah fahnak ngei caah i damnak hmuh i khui le hlai hau lo tein operation tuah hau hrimhrim lo tein Bawipa nih damnak a pek nakhnga ding caah hika hmun hin thla kan campiak chih lai. Cun a dangdang a zawfakmi kan pawngkam ah kan theih lomi zong a um kho i an dihlak caah a zawmi vialte caah thla kan campiak lai i Hakha khuachung i atu i COVID in a zawmi sizung ah tu center pathum ah sizung le tayin sizung le cun hika Athaka tung center 1 ah i zohkhenhmi an um hna i cu hna vialte ca zong cu i thla kan campiak hna lai i a zohkhenhtu sibawi te volunteer pawl kan nurse pawl si zong ah Bawipa nih kilven hna i zawt le fahnak i chawnh lo tein Bawipa nih mizaw zohkhenh khotu dingah a hman hna nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. A zawmi zong dam tein ruak in sizung in chuah si loin dam tein sizung in an chuah cio khawh nakhnga ding caah kan Pathian sinah thla kan cam lai. Cun a rauh hlan ah hi COVID-19 pi zong hi Bawipa nih kan teipiak i Hakha ah case zero kan phanh khawh zau nakhnga ding caah thla kan cam lai. Nihin tiang hi zero si bal rih lo i nihin cu pakhat hmanh an hmu ti hna lo timi thawngpang kha theih kan duh tuk cang caah a rauh hlan ah cucu kan phak khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan lai. Cun thongtlami ka timi lakah khan nangayi zongah ruangah thongtlami zong an um hna i tu buainak ruangah tampi a thongthong in thonginn chungah an um rih hna. A poi ngaimi cu thonginn ah tu hi COVID-19 zawtnak an i kaih timi zawtnak a phan ve cang timi thawngpang a len tikah ṭihnung ngaingai si. Nai te hna kha Hakha ah i thongtla vialte le congtu palik COVID an kai tiah tadin ah nan rel cio ṭheo lai. Cu bantuk si caah hi zawtnak tlangrai nih thongtla zong an nunnak a lak sual hna nakhnga lo thla kan cam piak cio hna lai i a rauh hlan ah luatnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan lai. Cun kan ram daihnak hnga ding ca zongah thla kan cam lai i kap hnih ralkap an si zongah nawlngeitu ṭuanvo ngeitu vialte nih a ṭha bik in kan ram caah an ceih an khang i kan ram hi thisen luang lo tein ai thlen khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai i Bawipa nih a rem ti si ahcun Bawipa nih ram thlen a duh si si ahcun chikkhat te ah khan a kan tuahpiak khawhmi si ko. Minung nunnak liam le thisen luan hi a ṭha bikmi thim awk si lo i hihi a do in i do i i thah i nun hi cu a hnu bik thim awk lawnglawng si i mah hlan ah a lam tampi um ko caah i minung nunnak liam lo tein federal democracy kan hmuh tik zongah aho paoh nih i nuampi cio dingin le a thawtnam temh cio dingin kan ram ah kan lenti rih khawh nakhnga thla kan cam lai i hi caah ral a do i a thi ciami hna chungkhar unau zong thla kan campiak hna lai. Atu i a do cuahmahmi hna kan unau hna vialte zong thla kan campiak hna lai i Bawipa nih an nunnak a kilven cio hna nakhnga ding caah hika hmun hin kan nih thla kan campiak chih rih hna lai. Cun atu hi Hakha caah oxygen plant, oxygen oxygen rawnnak seh ka ti lai cu oxygen plant hi Rangoon in rak i thawh cang i ting thong thum man si nganpi i Hakha le Thantlang le Falam le tiah i rawnpiak kho hnga ding tluk in a nganmi si tiah an ti i cucu Rangoon in atu hi a rak i thawh cang i Hakha tluang tein a rak phak khawh nakhnga ding caah zumtu nih thla kan cam lai. Zeicahtiah lampi a ratnak ah hin mi ṭhalo hna nih donkhanh khawh zong si a phunphun in hnahnawhnak pek khawh a si caah le hika bunh kho lo dingin i ziar ziar ngeimi zong nih ngeih khawh a si caah zeikom si hmanh ah zeihmanh donkhan tu um lo tein Hakha a phan i Hakha an bunh khawh nakhnga oxygen rawnnak taktak ah santlaimi si khawh nakhnga pawng le kam kan Kawlei Matupi lei tiang zongin herhmi mizaw bawm khotu si khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai. An lamthluan a tluan khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan lai. Cun kan missionary hna zong thla kan campiak rih hna lai. Tu ah missionary pathum kan ngei hna i Sia Dar Thawng, cun Sia Sang Hlun Mang, Sia Van Lian Thawng, anmah le an rianṭuannak hmun cio ah hi COVID chungah hin zawt le fahnak chung zong in an khua le an ram zong Bawipa nih kilven hna i Khrihfabu zong kilven hna i ṭha te tluang tein rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah hika hmun hin kan missionary hna caah thla kan campiak rih hna lai. Hi cu vialte cu hi thla kan cam dingmi siseh law Hi kan hrilh sualmi um si le kanmah le kan lung chung i a chuakmi campiak hau ko tiah kan hngalhmi paoh kha ni thla kan campiak rih hna lai i a sau bik tu ah khan keimah camnak ah amen kan i hrawm ṭi te hna lai. Camnak ni ṭi hna u sih. A thiangmi kan Pathian, dawtu ka Pa, zeizong vialte tuah khotu le van le vawlei cung nawl ngeitu Pathian na si i kan Kawlram, Myanmar ram pumpi zongah nangmah nih nawl na ngeih. Nangmah dah ti lo cu ahohmanh Pathian dang an um ti lo i fuh awk panh awk zong an um ti lo i thil ti kho zong an um ti lo. Bawipa Pathian umchun le Pathian taktak cu nangmah lawnglawng na si. Tuzing ah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan hmasa bik ah Khrihfabu hika Grace Baptist Church le CABC ramchung CBC ramchung vialte caah thla kan cam. Local church cio le an pastor te le member dihlak cungah nangmah thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Thlarau damnak pe cio hna Bawipa an khual an ram ah cheukhat cu ai pum kho lomi zong an um ve kho men, cheukhat cu ai pummi zong cu an um ko men lai. Bawipa nangmah nih an umnak hmun cio ah thlarau in ṭhangh hna law Bawipa a derthawmmi si loin a ṭhawngmi an si zungzal khawh nakhnga ding caah anmah tein Baibal ca rel duhnak lungthin zong ngei hna sehlaw thlacam duhnak le thangṭhatnak hla sak duhnak zong ngei hna sehlaw chungkhar te zong in an i pum i pumpak zong nangmah nin biak nin thangṭhat i tik hmanh ah thlarau lei ah a ṭumchukmi si loin a ṭhangchomi an si khawh nakhnga ding caah an caah thla ka campiak ṭhan hna. Rianṭuantu vialte zong nih tuurun zohkhenh khawhnak le an ca Bawipa thluachuah halpiak khawhnak na pek hna i Bawipa cuticun tuurun rawl pe khotu an si khawh nakhnga rianṭuantu vialte zong nangmah nih thluachuahnak pe ṭhan ko hna. Bawipa cu lawng si loin ni ni caan ah a zaw fakmi caah thla kan cam ṭhan. Kanmah member chungin kan dawt khen nu zong siseh, nu hlawn zong siseh, atu ah oxygen pek in an um lio si ka pa. An dihlak nih damnak an hmu khawh nakhnga a rauh hlan ah oxygen dawp hau ti lo tein damnak na pek hna nakhnga ding caah thla ka cam i rawl ei ka thawtnak zong pe hna law Bawipa cuticun kukhan ah ngei khawh chin nakhnga ding caah le hi COVID-19 a rauh hlan ah an luat khawh nakhnga an tei khawh nakhnga ding caah nangmah lila nih teipiak hna law ṭhawnnak pe ko hna. Bawipa cu bantukin thla kan campiak tawnmi hna hika Reverend Uk Lui te chungkhar zong dam deuh thluahmah in an nun umnak thawngpang kan theih caah kan i lawm tuk min thiang kan i thangṭhat ko. Bawipa thungthung pa zong a rauh hlan ah damnak tling a hmuh cangnak thawngpang theih ve kan duh i Bawipa nangmah thawngin an chung tling tein hi chungin an luat i damnak tling an hmu khawhnak thazaang thar an ngeih ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan campiak. Tikon biak thawng le chungkhar zong thawng ngai in thazaang thar he Bawipa Hakha le an rak phak ṭhan khawh nak lunglawm tein kan ton ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan campiak ṭhan hna. Damnak na pek ciami hna vialte ruangah lawmhnak bia kan chim i atu a zaw rihmi hna vialte zong nih damnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah zaangfah nawl thla kan cam ṭhan. Bawipa hani zong thla kan campiak i Pu Thong Cut zong thla kan campiak anmah le an zawtnak cio ah nangmah damnak kut champiak hna law Bawipa cuticun an zawtnak chungin na luatter hna i operation tuah hau lo tein damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam ṭhan. Nang cu kan sibawi ngan bik na si. Na biakka khat cu kan caah damnak si ko. An damtertu hna Pathian ka si tiah Israel mi hna na rak ti hna bantukin nihin ni tiang zong a kan damtertu Pathian na si zungzal bantukin hi an zawtnak cio ah hin Bawipa nang cu zei zawtnak hmanh nih a celh lomi Pathian na sinak kha a thar in vun i phuang ṭhan ko. Bawipa Hakha ah COVID-19 nih a zawmi tampi zakhat ring lo tu ah hin an um rih ti thawng kan theih. Hi hna vialte zong nih a rauh hlan ah damnak an hmuh khawh nakhnga sizung in dam tein an chuah khawh cio nakhnga ding caah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa conghramtu tingan a hmanmi hna kan sibawi te le nurse hna le volunteer vialte cung zongah nangmah kilvennak kan herh. Hi zawtnak an i chawnh sual lo nakhnga ding ca zongah huhpheng hna law Bawipa mizaw zohkhenh khotu dingin nangmah nih an kut le ke an nunnak hmang chin chin hna. Bawipa a rauh hlan ah Hakha khuapi hi COVID-19 in a thiangmi khua si khawh nakhnga le zero case kan phak khawh nakhnga ding caah thla kan cam ṭhan. Na zaangfahnak in Bawipa hi COVID-19 hi kan teipiak law zalong ten dawr zong kan on khawh i zalong ten rian pumpak pumpacawmnak kan ṭuan khawh i kan chaw kan vah khawh cio nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa culong silo kan ram ca pumpi ca zongah thla kan cam ṭhan. Hi kan ram pumpi hi COVID nih kan din lawng siloin ka pa nawlngeihnak ralkap nih an lak ruangah buainak phunphun cungah kan um i Bawipa nikhat hmun nikhat zeidah kan lawh lai tiah thinphan in um cio si. Bawipa ni khat hmanh hi chun ni kan tla kho te hnga maw ti bantuk le hiti hmunkhat tein kan um ṭi hi a sau te hnga maw tiah kan ruah i tlik le zam hna kan hau lai i inn lo chuahtak caan hna kan phan te hnga maw tiah thin i dop in um cio si. Bawipa hi lio caan ah hin nangmah daihnak kan herh, nangmah hnangamnak kan herh. Bawipa hi Kawlram political crisis cung i nawl ngeitu Bawipa na si zia kha kan theihter ṭhan law nangmah kut ah um zia le nangmah nih na tlaihmi si zia hi na kan hngalhter i daihnak hnangamnak kan ngeih khawh nakhnga nangmah kan in bochan i thinlung chiah zia kan thiam cio khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Nangmah Thlarau Thianghlim lila nih kan lungthin chungah bia chim ṭhan law kan theihter ṭhan law hnangam daihnak kan pe ṭhan ko. Bawipa kan ram hi thisen luang lo tein dai seh ti kan duh. Bawipa a hmaanmi a dikmi federal democracy ram taktak ser kan duh i cu ngeih kan duhmi si. Aho rammi paoh nih cu duhmi si lai tiah kan zumh i Bawipa cu lei ah cun nangmah nih kan kalpi nak hnga ding caah le kan ram hi ka pa thisen luang lo tein ai thlen ṭhan khawh nak hnga ding caah na sinah thla kan cam ko. Nangmah nih tuah ning na ti si ahcun zeihmanh tuah khawh lomi um lo i siangpahrang thinlung a mer khotu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si i siangpahrang a kai ciami a ṭhum ṭhan khotu zong nangmah na si i Bawipa a kai rih lomi a kaiter khotu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa nangmah nih kan Kawlram ah hin zaangfahnak kut kan samhpiak cang law kan zuan hnawh law kan tlangtla cang ko tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Ni ni ah hriamtlai i ral domi hna kan u kan nau an dihlak cung zongah nangmah kilvennak kan herh. Thihlonak, thisen luannak, hma hmuhnak zeihmanh tong lo tein nangmah nih huhpheng hna law teinak zaangfah zungzal ko hna tiah an caah thla kan campiak ṭhan hna. An herhmi chawlva ei le din awk vialte zong nangmah nih khua khan piak hna, a tlamtlinter law tiha rawlṭam in lungrethei vansang in umter sawh hna hlah. Nangmah thawngin Bawipa hlawhtlinnak an hmuh zau khawh nak hnga ding caah le Bawipa a rauh hlan ah khuachung ah an lut ṭhan i chungkhar he hmunkhat tein hi na kan pekmi thluachuahnak an i hrawm ṭi khawh nak hnga ding caah an ca thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa cu lawng si loin nihin ni ah thongtlami kan u kan nau zong thla kan campiak hna. Thongtlami hna nihin ni ah politics ruangah thongtlami zong an um, cun a dangdang sualnak ruangah thongtlami zong an um ko hna. An dihlak nih luatnak tling an hmuh i taksa thlarau luatnak an hmuh khawh nak ding ca zongah thla kan campiak hna. Bawipa ziaza ṭhalo vialte an remh i ziaza ṭha he cheukhat cu an chuak hna i cuticun lunglawm tein rian an ṭuan i khua le ram le chungkhar caah san a tlaimi an i chuah khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Politics ruang i thongtlami hna vialte zong Bawipa nangmah kilveng hna law an zumhnak ṭhum lo tein a ṭha a dik ti an hmuhmi hi an kalpi chin khawh nakhnga ding caah nangmah tu nih kilveng hna, ralṭhatnak pe hna law Bawipa lungsaunak zong pe cio ko hna. COVID-19 nih thonginn chungah ka pa a phan cang i mi tampi an zaw cang ti thawng kan theih tikah kan lungre a thei. A rauh hlan ah Bawipa luatnak pe hna law hi COVID chung zong in nangmah nih damnak pe ṭhan ko hna. COVID in thongtla a thimi um hrim hrim hna hlah seh. Bawipa a zaw ciami vialte zong damnak hmu hna seh law a dang zong zaw chap lo tein kilveng hna. Thonginn chung tu in a rauh hlan ah luatnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih ṭuanvo ngeitu hna thinlung ah bia kan chim piak law tawlreltu hna vialte ṭha bik in an tawlrel piak khawh hna nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan. Kan missionary tu ah rianṭuan liomi hna zong thla kan cam piak ṭhan hna. Sia Dar Thawng siseh, Sia Sang Hlun Mang, Sia Van Lian Thawng, anmah le an ram an khua cio ah rian thiang an ṭuannak ah Bawipa hmang chin chin hna. Thlarau tlau tampi tlai khotu dingah le thlarau tlaih ciami hna a zohkhenh khotu dingah nangmah nih kilveng hna hmang hna law an hmurka ah na bia chia rih ko. Bawipa zawtnak tlangrai chung zong in luatter hna law ka pa ṭihnungmi ral chung zong in nangmah nih khamh ko hna. Him tein na rian thiang an ṭuan i zalong tein na rian thiang an ṭuan khawh nakhnga ding caah an caah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Kan ram ah nawlngeitu le kan ram ah ṭha bik a hngaltu cu nangmah na si. Hi COVID kong ah siseh, cun politics kong ah siseh, kan aunak aw nangmah na kan theihpiak i a zawfahmi hna vialte ca i thla kan camnak au aw zong hi tling hlah hmanh selaw Bawipa a zawmi vialte a hngaltu nangmah na si. Damnak na kan thlakpiak lai i a rauh hlan ah damnak tling he lunglawm tein vawlei ah tlunlennak na sianh rih hna lai ca zongah na min kan in thangṭhat. An nunnak vialte nangmah kut ah kan in chanh i kan nunnak vialte hi nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Nihin ah Pathian zaangfahnak thawngin amah bia kho, thangṭhat kho, caan sunglawi tak kan hmuh rihmi hi kan Pathian zaangfahnak si. Video hmai ah, TV hmai ah, cun telephone hmai ah thawngṭha bia rak ngaimi, a rak i pummi zumtu mithiang vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ramchung ramleng ummi zumtu kan hawile vialte Jesuh min thluachuahnak kan in pek hna. Nan cungah daihnak um ko seh. Nihin hi vawlei hi a mui ngaingai. Kan Kawlram lawng a si lo, vawlei cung pumpuluk ṭih a nunnak caan kan phan cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak caan hi a nai ngaingai ko. Na lung naa thleng cang maw? Jesuh he nan i tong cang maw? Vawlei hi kaltak caan phan sehlaw Jesuh he nan i tong kho lai maw ti hi mah le mah i hal caan a si. Vawlei hi a mui ngaingai i ṭih zong a nung cang. Cun vawlei hi tlaihchan awk um lonak kong hi na fiang chin lengmang lai i Jesuh lo cun vawlei hi nun a har ko dah kaw ti hi theihter kan duh ṭhanmi si. Nihin i Pathian bia hrawm dingin caan ṭha kan pek kan hmuh ṭhan i atu zarh le hmai zarh te lawng hi a si cang lai i khi hnu cun kan fale nih caan ṭha an lak ve te lai i tutan i nihin i nan sin i chim ka duhmi cu kan Baibal ah hin fangkhat te lawng a um i mah cu fangkhat te a um nain ṭihnung ngaimi a si caah hihi chim ka duh i Kolos dal hnih Kolos dal hnih caang sarih caang riatnak te kha ka rel lai i hi kong hi nihin cu kan ruat ṭi tuah hna lai. Kolos Paul cakuat Kolosa khuami hna sin cakuat dal hnihnak caang sarih le caang riat te kha. Amah chungah cun hram thukpi in thla u law ṭhang chin ko u. Cun zumhnak ah fek u law cawnpiak nan rak si cang bantuk khan lunglawmhnak he khat u. Ralring tein um ko u. Ahohmanh nih philosophy le lih ro in in hleng hna hlah seh. Cu hna cu Khrih cawnpiaknak si loin vawlei kalpi ning le minung rophung ning tu in an si. Kan Lai Baibal ah khan tihin ai ṭial i kan Lai Baibal i ṭial ning te zong kha a vung ṭha ngai i ka van rel hmanh lai i Khrih in a chuak lomi, khuachia in a chuakmi, vawlei cawnpiaknak hmaan lo, vawlei nunphung timi rophung sawhsawh in ahohmanh nih in hleng hna hlah seh. I nihin kan leh cuahmahmi Baibal ahcun mah khakha Mirang holh ah philosophy tiah aa ṭial i cu philosophy cu Laimi nih kan fian ko caah philosophy ti ning tein i ṭial ko seh tiah kan ruah i philosophy tiah kan ti. Ralring tein um ko u, ahohmanh nih philosophy le lih ro in in hleng hna hlah seh. Cu hna cu Khrih cawnpiaknak si loin vawlei kalning le minung rophung ning tu in a si, a ti. Philosophy le Pathian biatak an i dannak kong hi tuchun ni caan ah caan tawite i hrawmṭi dingin sawm kan duhmi hna si. Si, philosophy ti cu Mirang holh cu a si i Kawl holh in data nika beda an ti. A rel zong a har ngai. Mah cucu sianginn ah ṭha tein an cawn i philosophy degree a lami tampi an um i philosophy hi minung he aa ṭhen kho bak lomi thil pakhat a si. Sinain Khrihfa cawnpiaknak chungah a rak luh tikah hin Paul nih mah cucu i ralring u a tiin atu lio kan ram cawnpiaknak zongah hin ṭhen a har ngai ngaimi thil si. Philosophy le minung hi i ṭhen awk ṭha lo. Philosophy he kan i ṭhen ahcun mihrut kan si ko lai i zeimi a um komi le khuaruahnak le khuatuaktannak chung i a um komi le kan society bu chung le kan lu hmuh cia a um komi philosophy cu zeitindah kan doh lai, zeitindah kan hman lai ti hi a biapi ngaingai mi a si. Sihmanhsehlaw kan biaknak chung i a rat tikah hin mah cu philosophy cu biaknak chung i a rat tikah hin zei bantuk ṭihnunnak dah a ngeih i zei bantuk santlaihnak dah a ngeih timi hi cu fiang tein kan fian ta lo ahcun philosophy bak hin khuachia nih rian a ṭuan lai i a kan hlen bak ko lai i philosophy in hlen cangmi hi khamh an har taktak i cucaah cun philosophy hlennak le lih bak a simi philosophy hi i ralring ko hna usih ti kan duh caah nihin ah philosophy hi zeidah a si, biatak he zeidah ai dannak le ai pehtlaihnak a si ti kha kan van ruat ti lai. Philosophy a sullam taktak dictionary nih a kan cawnpiakmi cu philosophy ti a sullam cu e ti a hleikhun thiamnak, cun minung kotho sinak in hngalhnak, cun cawnnak le thiamnak in hmuhmi fimnak phun khat a si. Cucu zumhnak zong hi minung lei i zumhnak phun zong hi chung zong ah hin a hong lut kho i ziaza lei minung lei ziaza lamhruaitu a biapimi cawnnak a si ee tiah dictionary nih a kan chim i dawtmi u le nau hna, cucaah cun philosophy hi huat awk a si maw, duh awk a si maw ti zong hi hngalh a har ngaingai i saram zong nih philosophy an ngei, thilnung khuaruahnak a ngeimi paohpaoh nih philosophy an nei dih. Philosophy loin khuaruahnak lo le khuatuaktannak loin nun awk a ṭha bak lo. Sihmanhsehlaw kan biaknak chungah hin philosophy cu ṭih a nung bakmi a si ti kha biahmaiṭhi bantukin chim ka hun duhmi si. Cucaah philosophy hi ṭih a nunnak a um i ṭih a nunnak tlawmte ka hun chim lai. Pakhatnak ah philosophy nih cun zei thil paoh hi a tlangpi lawng in a tuak i a chung taktak hi philosophy nih a khoih kho lo. A tlangpi lawng in a tuak. Cucaah cun kan biaknak chungah hin philosophy a luh tikah zeitindah a um tawn tiah cun kan biaknak hi a tlangpi khan a tlangpi khan an tlaih i mah cucu Paul nih fiang tein a kan chimhmi cu khoika dah kan hmu tiah cun Timote kuat hnih a ngan pathum chungah Paul nih a ṭialmi cu ṭha tein ni donghnak ah ralring u. Kan biaknak hi a tlangpi cun an i tlaih lai i a chung i a ummi biatak kha cu an duh lai lo ve ti. Ni donghnak caan a phak tikah cun kan biaknak i a zeimaw a saṭal te hna a umtu ning a tlangpi cu an i tlaih ko lai nain a chung i aa thupmi biatak kha cu an duh lai lo ve ti. Nihin ni kan ram zongah hin kan biaknak a tlangpi cun kan duh ko nain lu hmuh ci ca maw kan duh, i hawikomhnak ca maw kan duh, asilole ruak i fimtawlnak caah maw, asilole sifak i zohkhenhnak caah maw, ṭhanchonak caah maw, kan biaknak hi cu kan duh ko nain a chung i aa thupmi biatak hi tlolh a fawi te. Nihin ah biaknak ah aa zuam taktakmi biatak thei lomi tampi an um. Miding a lo taktak i biaknak lei ah a ṭang bak nain Pathian biatak lo piin biaknak a ṭanhmi an um. Mah cu philosophy tiah kan timi si. Thluak tuaknak in, minung ruahnak in hei zoh tikah a ṭha timi in biaknak kan ṭanh tikah soisel awk cu a har ngai nain biatak a um lo. Cucu ṭih a nunnak a si. Nihin Laimi Khrihfa lakah a tam ngaingaimi a si i ralrin awk a herh taktakmi si. Pahnihnak, chan tiluan ning in aa thlengmi si. Philosophy cu chan tiluan ning in ai thleng. Kan biaknak hi khit a hmi ti lo ee, chan a dawi kho ti lo ee, model a auh tuk ee, kan biaknak phung cu ee, kan style a ṭha lo ee ti bantuk khan chan tiluan a dawi. Unau, biatak cu mu. Abraham chan i biatak le Adam chan i biatak le Abraham chan biatak le Noah chan biatak le Jesuh chan biatak le nihin kan chan biatak hi zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi biatak a si. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Biatak hi ai thleng lo. Chan zong a dawi lo. Model zong a au bal lo. Zeitik hmanh ah biatak chungah na um ahcun chan he naa tlak zungzal ko lai. Hman awk na ṭha zungzal ko lai. Asinain biatak na dir ti lo ahcun chan in na dawi lai i na nun hi zeitik hmanh ah fekfuan in na um kho lai lo. A pathumnak ah thluak in a tuakmi a si caah nunpi awk taktak hi a tlawm ngai. Philosophy timi cu thluak in rami si. Silole minung cawnpiaknak in a rami si caah biatak a si lo caah khan van nunpi awk taktak ngaingai ah hin a tlawm ngai ngai. Cucaah u le nau hna, nunpi awk taktak i a tlakmi cu Pathian biatak lawng si. Pathian biatak ah hram na bunh i Bawipa biatak ah na dir phot a si ahcun vawlei zei khoika zawn hmanh ah nai chuah sual hrimhrim lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian biatak ah na nun hram na thlak i biatak ah nun nai hmuh cang ahcun vawlei khuazei ka hmun na kal paoh ah hin naa chuah sual hrimhrim lai lo. Mihrut lak zongah, cathiam lak zongah, mifim lak zongah zeitik hmanh ah naa chuah sual zeicah biatak nih nun a tlaih cang hnu hi zeitik hmanh ah nunpi awk a tlak i dirpi awk a tlak thihpi awk a tlakmi cu Pathian biatak lawng lawng a si. Palinak ah taksa caah cun ṭhathnemnak a um ve ko nain thlarau caah santlaihnak pakhat hmanh a ngei. Philosophy cu mu thlarau lei thil si lo, taksa lei thil si. Taksa thil caah cun a ṭhahnemmi a lo ko nain thlarau lei caah cun santlaihnak a ngei hrimhrim lo. Tuchun ni caan ah u le nau vialte hna, philosophy khuatuaktannak in na minung khuaruahnak in biakhiahnak na tuah lengmang i nangmah tuaktannak in biaknak Pathian biaknak na tuaktan a si ahcun na thlarau caah cun ngaihchia ngai ngai na si. Pathian biatak loin thlarau nunnak a um lo. Thlarau rawl taktak cu philosophy a si lo. Thlarau rawl taktak cu Pathian biatak lawnglawng si. Pathian biatak lawnglawng ah hin thlarau cu a nung kho i nga cu ti chungah a nun bantukin thlarau cu a bia lawnglawng ah a nung khomi si. A bia lawnglawng in a ṭhang i biatak lawnglawng nih aa dawhter i biatak lawnglawng nih a sersiam khawhmi hi kan thlarau nun hi a si. Philosophy nih thlarau nun taktak hi a cawm keng lo. A panganak ah, a paruknak ah kan Bible nih cun mah cu philosophy cawnpiaknak ṭih a nunnak cu khuachia cawnpiaknak si e ti. Nihin ah kan uar ngaimi philosophy hi biaknak chung kan Khrihfa biaknak a rat tikah zeidah a si tiah cun khuachia cawnpiaknak si ti. Mah cu khuachia cawnpiaknak cu nihin ah biatak tein kan zulh kan dawi len ko ahcun kan biaknak cu khuachia hlennak in pei kan khah ko lai cu. Cucaah ṭih a nung bakmi a si. Nihin kan biaknak chungah hin a lang i kan biaknak hi minung tampi nih cun lu hmuh zi ca bakbak lawng ah le i hawikomhnak ca lawng bakbak ah le biaknak sawhsawh in kan ruah i kan biaknak chungah hnangamnak taktak kan hmu lo. Unau kan biaknak hi thlarau hnangamnak i laknak biaknak a si lo ahcun cu biaknak cu philosophy biaknak cu si. Kei cu kan biakinn bak hin dakaw nun kai hmuh ko cu. Kan biakinn thawngtha chimtu nih an chimmi ah hin dakaw nun tampi kai hmuh cu. Biatak cu hi hin a um cu. Sie. Cu caan nihin ni caan ah hin ka rel cang bantuk khan Timote kuat hnih a ngan pathum hme panga kha ka rel ṭhan hman lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih i sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo i cu hna cu hrial i zuam hna la ti. Na hrial bak hna lai ti. Nuna Lairam Khrihfa hi zoh hmanh. Kan dohmi hi zoh hmanh. Nihin ni caan ah doh a tongmi hi zeidah na dohmi hi si ṭha tein zoh hmanh. Thawngṭha chimtu nihin ah biatak aupitu hi kan khua le kan ram ah sawm duh loin mah duh cawnpiakmi, mah kalning cawnpiak sawhsawhmi kan sawm hna caan hi a phan cang si lo mei? Pathian biatak chimmi hna nih kan Khrihfabu ah hmunhma an ngeih ti lo hi na fiang ko lo maw kan ram hi zoh hmanh. Biatak chim deuhdeuh paoh hi na thinlung in na dohmi kha na fiang ko lo mei? Nihin ah hin kan ram ah hin mu biatak a chimmi hi do doh an ton cu. Kei zong biatak ka rak aupi hlan cu ka sunglawi taktak ko. Keimah ruang santlai lo pa ruang ah hin vok tam tuk a thi. Keimah santlai lo pa ruang ah hin nihlawh tampi a rak heu ko lai ee. Asinain thongkhat zakua 98 in Pathian biatak ṭanh hram ka thawk i ka zumhmi a hmaan ti lo, hika ka kal ning ka kal ruah ning i a hmaan bak lo ti ka thei. Ralṭha taktak in ka dir i thih ngamh in, pakuai ngamh in, ka chungkhar rawh ngamh in ka fian caah ka dirpi. Kan chungkhar cu a rawk bak ko. A rawk ka ti tikah taksa lei thil. Asinain ka thinlung cu a dam taktak i ka thlarau cu aa lawm taktak i ka nun hi thih kai fit. Biatak ka rak aupi hlan cun mu fiang te chim ko lo hi a thi tein keimah lawng khua ka ruah hin ka thi ah hin vancung hi ka phan ngai hnga ma ti na ka ruah caan ko cu. Va thi tak nun ah tu Jesuh ka tong hnga ma ti na ka ruah caan ka um ko cu. Sinain biatak thawngṭha bia ka pemh i ka nunnak a phak hnu ahcun ka pemh ka ti tikah mi tam mi, mi dang bantuk ah tampi zong ka pemh mi si lo. Jesuh khamhnak kong te kha ka nunnak fiang taktak in a rat tikah cun oh Bawipa ṭhatnak kong le vawlei zeihmanh a si lo ning kong hi ka fiang tuk i cu le cangka cun pulpit ka ting ti lo. Nihin Lairam pulpit ah hin phung ka chim khawhnak nakin ka chim khawh lonak hmun a tam deuh. Kei le Sahoi Cung Tum hi phungchimnak hmun Lairam ah hin kan hmun a bi ngai. Sihmanhsehlaw a poi lo. Nihin ni caan ah hin Lairam hmun tampi ah thawngtha chimnak hmun kan ngeih ti lo zongah biatak cu a uai bal lai lo. Nihin kan aupimi biatak hi techin fapar nih an ron theih chin te lai i nikhat khat ahcun sunglawi taktak in mino tampi hna le chanthar mino tampi hna nih an thihpi an nunpi te lai ti hi ka fian cikcek mi si. Cucaah ralṭha takin ka dirpi. Kum 20 ahcun a mui tam tuk ai thleng i nihin ahcun a mui tam tuk ai dang cang i Hi biatak hi lawnglawng hi ngaih a duhmi online ah phungchim an kau tikah mah hi biatak kan aupimi lawnglawng hi an aupi ciomi biatak lawnglawng hi ngaih a duhmi zumtu hi an tam tuk cang ti ka hmuh tikah hin Pathian thangṭhat loin ka um kho lo. Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Laimi hna, nihin i thawngṭha bia ngaimi hna, kan biaknak hi a tlangpi lawng in tlaih caan si ti lo. A chungah a thlum tukmi, a ṭha tukmi, nunnak muru ai thupmi Jesuh biatak a um ee. Cu biatak cu nunnak a si ee. Cu biatak cu lawmhnak a si ee. Cu biatak cu zungzal nunnak he aa pehtlai ee. Philosophy nih nun a remh bal lo. Biatak hi nun remhtu si. Cucaah cun kan biaknak hin Rom a ngan 16 a hme 18 kha kan zoh ṭhan hmanh lai i kan biaknak hi pawcawmnak le ṭhutdan caah an hman ee ti. Philosophy nih cun kan biaknak hi pawcawmnak ca le ṭhutdan i cuhnak ca le minthannak ca lawngah an hman ee ti ka rel hmanh lai. Zeitintiah mah hna nih khan kan Bawipa Khrih rian an ṭuan lo i an paw ca tu ah khan an ṭuan i an mi hloi thiam le an mi fak thiamnak in lungmawng zaran vialte cu an hlen hna ee. Philosophy nih cun awnem tein ṭhat dawh ngai a simi awn, minung thinlung a la khomi awn an hlen hna i lungmawng zaran vialte cu hell ah an kalpi ko hna ai ti. Tuchun ni caan ah hin aw biaṭha cu a hmannak um ve ko, biadawh zong hmannak um ve ko. Pulpit cung i a au dingmi cu biaṭha sawhsawh a si lo, biadawh sawhsawh a si lo, biatak a au a hau. Biatak lawnglawng au hau. Philosophy a au chung paoh cu thlenmi kan si. Cucaah Rom a ngan 16 18 hi philosophy pawl nih cun biatak pawl hi an kan puh ve cu. Pakhat le pakhat kan i pu i hau dik a si deuh kan thei lo. Asinain ṭha tein zoh. Biaknak minung philosophy minung nih cun Bawipa rian an ṭuan lo, minung rian an ṭuan i biaknak rian an ṭuan. Sinain biatak a ṭuanmi rian a ṭuanmi hna nih cun Bawipa rian an ṭuan i minung rian an ṭuan ve lo i zeitik caan paoh ah hin Pathian biatak an chim. Pastor tampi pengsen kan lak cangka in daidup in kan ummi hi philosophy rian kan ṭuan caan cu aa din lo. Nihin ni caan ah biatak cu zeitik hmanh ah pengsen pek khawh a si lo. Inn in cang seh chim ti hlah seh ti khawh a si lo. Zeicah biatak cu a au zungzal. Mi nih fial ruangah chim zong si lo. Chim lo kho lo nun kha chunglei ah a um caah caan kan ngeihmi an ngeihmi caan paoh ah biatak cu chimnak caan an ngeih paoh ah an chim ko. Sinain philosophy nih cun minung lei kap in rian an dinh cang kan ai din bak ve ko. Minung lei kap rian a dih bak ah dih ve. Pengsen pek bak ah dih ve. Cucaah tuchun ni caan ah hin kan biaknak chung i aa thupmi biathli hi thei loin philosophy in kan biaknak hi kan hruai sual maw? Bible nih mifim thiam nih min tampi an bunh i philosophy cu ideology an ti, idea an ti. Logics an ti. Religion an tan lio i a religion an tanmi zong kha logic a chia lo ti si. Makha a rak chuak zungzal mi te si fiar ti kor te na rami si ti ko. Unau min tampi an but i philosophy ruahnak cun logic a si lo Pathian cu amah le amah ai kalh lo an ti. Tabawu an a rak cangmi thil te kha Pathian nih a hman ko an ti. Unau, nawn cek cu a zungzal um ko. Mitcaw va benh lo nang a dam ve hnga maw? Bawi Sun i nawn cek a lak i mitcaw pa benh i dam ko kha. Nihin ni caan ah hin biatak hi logic a si lo. Logic in a kalmi a si lo. Pathian nih a herh caan paoh ah a herh ning in ai phuangmi Pathian a si. Israel mi hna nih ral an doh tikah khuaingal te hna Bawipa nih a hman. Vom te hna Bawipa nih hman. Logic si lo. Mana te hna van in a tlami hi logic a si lo. Atu tiang he a um lo. Kha thil kha nihin ah um ti lo. Pathian nih a tuah lengmang mi tabawa si ahcun a um pa hnga. Si e. Cucaah tu chun ni caan ah kan dohmi ral hi zei ral dah a si ti hi fian a hau i khuachia cawnpiaknak philosophy hi hngalh lo tein minung thinlung ah a ra i Khrihfa biaknak ah a ra i Cucaah Baibal nih timi cu kannih cu thi le sa ral kha do kan do lo i uknak nawlngeihnak vawlei muihnak chung uknak le van i a ummi sual thlarau hna kha kan dohmi cu an si ti Efesa 6:12 Efesa 6:12 ah kannih cu Ti le si ti ahcun kannih cu thi le sa ral kan do lo, thi le sa ral kan do lo. Van in a rami khuachia cawnpiaknak, cawnpiaknak ṭhalo kha kan do ee. Cucaah Pathian biatak nih cun philosophy hi a do bak i a doh ka ti tikah inn ah hman lo ding, mi bu lakah hman lo ding tinak si loin Pathian biaknak le Pathian biatak ah hin philosophy hi hmunhma a neihter lo tinak si cu. Cie khuachia hi rian a ṭuan tikah a ṭha deuhmi lawngte le aa dawh deuhmi lawngte le aa dawh lomi le a mui a chiami le a ṭhalomi le khi puarpuar hranghrang lengmang in khuachia nih hin rian ṭuan selaw a doh awk zong hi a fiang ngaingai. Khuachia rianṭuannak hi duhnung tein minung tisa duh phun tein minung kan herhmi zawn tein minung nih a siseh na ti saduh kan thahmi zawn te khin khuachia nih rian a ṭuan i mah cucun khuachia rianṭuannak cawnpiaknak hi zeitindah kan doh khawh lai i kan kan i ralrin khawh lai ti hi a biapi taktak i Zoh ulaw atu lio caan ah hin khuachia nih vawlei cungah hin kan taksa bak ah khuachia nih a tuah i a molh hei ti bantuk, khuachia nih a tuah i a lung a fim lo hei ti bantuk, khuachia nih a tuah i a zaw hei ti bantuk te hna a ummi khi hei tuak law zakhat ah khin pahnih hmanh si lai lo. Tlawmte. Asinain kan thluak chung i a rami khuachia hlennak hi cu zakhat ah 90 ti awk dengmang si. Zawt in a hlenmi, hruh phun in a hlenmi, a molh phun in a hlenmi hna hi zoh law Halkha khualipi zong ah hin Laitlang zong zoh law na umnak zoh law zakhat ah pakhat pahnih lawng si lai. Asinain philosophy phun in ruahnak in a thlenmi cu kan tam tak rel cawk lo bak si. Vawleicung liberal vialte, charismatic vialte, atu i cawnpiaknak hmaan lo kan timi vialte hi philosophy lawngte si. Thlennak lawngte, khuachia in a rami lawngte. Tahchunhnak ah a lo tukmi a si nain ti a nung bakmi cu tulio vawleicung phungchim thiammi hna nih an timi cu sual ngaihchihnak kong te hna cu chim lengmang ding si lo cu minung cu a sual cia kan si ko i sualnak kong te hna chim lengmang hi sullam a nei lo. Cucaah cun sual ngaihchihnak kong te hna chim lengmang mi hi cu model auh tu an ti. Sual ngaihchihnak kong zong chim an duh ti lo. Bawipa sin i sual phuannak kong le ka sual ti Bawipa fuh te hna hi a herh lo an ti cang. Unau cu lawng si loin kan ram ah atu lio kan uar bakmi cu zei mizaw a damter khuaruahhar thil a tuah kan biakinn chung i kan uar bikmi cu mizaw an dam atu dong an Halkha khua ah mizaw damnak a um ti um selaw biakinn kan i tlum lai lo Kanmah Khrihfabu lak zong ah hin a um ve. Mizadamnak cu voikhat cu an tuah i kan fanu te cu khuachia an ṭhawlpiak. Khuachia an ṭhawlpiak i khuachia cu ai ṭhawl ti si i dam ti si. Asinain thla hnih hmat a rauh hlan ah amah ning a si ṭhan. Cucu ka mithmuh kanmah bu si caah. Tuchun ni caan ah khuachia ṭhawlnak lakah a ṭha bik cem cu mu Jesuh dawtnak theih si. Khrih dawtnak na theih bak ahcun na chungah Khrih kha a nung lai i na chung i khuachia vialte a ṭhawl khotu cu piantharnak khamhfiannak si. Kei cu khuachia ṭhawl kaa tim lo. Mizaw damter zong hi voikhat cu thla ka cam ve Bawipa. Mizaw damternak hi pek khawhmi thil a si ahcun ka pe ve ko hen te ka cam bal. Asinain thla ka van campiak bak ah dam phot hna seh law ka min a than lai ning hi khuaruahar si lai. Ka min a than lai tikah zeidah a cang lai tiah cun kaa porhlaw lai. Kaa porhlawt lai tikah khuachia a lut ṭhiamṭhiam lai ti kha ka fian bak i Bawipa ka duh bikmi cu na khamhnak thawngṭha ṭha te chim hi ka duh bik ko ee ka ti. Khuachia a lut i khuachia nih a tuahmi khi ṭhawl law a pianthar lo ahcun a lut ṭhiamṭhiam lai. Khuachia ṭhawl hi Pathian rianṭuannak lakah a ngan bik si lo. Pathian rianṭuannak lakah a ṭha bik cem cu khamhnak thawng cu chim si. Hallelujah! Khamhnak thawngṭha a theih bak ahcun a chung i khuachia rianṭuannak vialte a lo dih. Philosophy vialte Philosophy a tlau ka ti tikah a khuaruahnak a tlau ka tinak si lo i philosophy in Pathian biaknak kha a tlau. Biatak a kawl. Cu caan hin ni caan ah kan ram ah hin vawlei cung i kanmah Laitlang lawng si lo vawlei cung i atu i kan uar ngaingaimi phungchimtu vialte zong khi hlennak lawngte hlennak lawngte si. Nihin ni caan ah hin Pathian biatak a rat taktak ahcun mu thil pali kan chimh hna hmanh lai. A hmaanmi biatak thlarau cawnpiaknak a rat tikah cun a pakhatnak ah zeidah a ti lai ti ahcun Jesuh kha sunparnak a pek bak lai. Bible ka rel lai. Kuatkhat Johan a ngan pali a hme hlei a hme pahnih. Pathian sinin a rami thlarau cu hiti hin nan hngalh lai. Jesuh Khrih cu taksa in a ra tiah a timi thlarau paoh cu Pathian sinin a rami an si. Cun Jesuh Khrih cu taksa in a ra lo tiah a timi thlarau paoh cu Pathian sin a rami si loin Khrih dohtu thlarau tu kha a si. Khrih dohtu cu a ra lio tiah nan rak theih i atu ah atu ah hin amah cu vawlei ah a um diam cang. Nihin ah thawngṭha bia ngaitu vialte hna Jesuh na na pianthar sia cun thluachuah na hmu lai. Na rum lai. Khua-awng na tong lai. Nihin kan ram cawnpiaknak ah hin biakinn chung in pei rum kan i timh hi. Biakinn chung in pei thluachuah vialte co kan i timh hi. Thluachuah hi phiat lan a um lo. Thluachuah cu nun he ai pehtlaimi si. Nun nih a hlawhmi a si. Pathian he nan i pehtlaihnak nun nih a hrawh si lo hmanh ah na hngalh lo kar in thlarau nih aan hruai i aan hruai i amah Pathian duh ning in nun aan hruainak nih a hlawhmi hi thluachuah a si. Thluachuah hi phiat lan a um lo. Laimi cu sizung zong herh dawh kan si ti lo. Biakinn chung in dam dih kan i tim cang. A si ngaingai lai maw? Khuaruahhar thil hmuhnak in kan Lairam le kan miphun lak vawlei ah thil tampi an tuah cang. Pathian sunparnak a lang maw? Jesuh nih sunparnak a co taktak maw? Mi nun an i thleng taktak maw? Khrih dawtnak an co taktak maw? Pathian biatak nih cun mu Jesuh hi sunparnak a pek zungzal i van in vawlei ah a rongmi Jesuh hi Pathian a si i Pathian sinak a ngeimi pa vawlei a ron chan hi na sualnak ka sualnak ruangah a si. Taksa bakin na sualnak le ka sualnak hi vailam ah a kalpi i minung nih an in bal lomi fahnak vialte a in dih i ningzahnak vialte vailam cungah a ingmi taksa in a rami Jesuh hi nangmah khamh awkah a ra. Na damnak ding ca le na ṭhatnak na felnak ding ca si, na thlarau khamhnak ding ca a si. Jesuh hi vawlei cungah tisan a ra i tisa duhnak vialte tei awkah a ra. Asinain nihin ni caan ah kan philosophy nih cun tisa duhnak ṭhiamṭhiam kha diriamter a timh. Dam cu a ṭha ko ee, rum cu a ṭha ko ee, thluachuah hmuh a ṭha ko ee. A ṭhalo ka ti lo, a ṭha ko. Asinain mu kan ti ning hin cun thluachuah taktak a si lai lo cu. Vawlei cungah hin catial thiamtu pa nih a ṭialmi cu cu bantuk leikap in thluachuah hmuh ai timmi hi a sifakmi hi zakhat ah 90 an si ti. Biaknak lei in phiatlan in rum ai timmi cun nun hmuh ai khi zei kan ti lai biakinn chung i dam damnak damter ruang i dam a duhmi dam hmuh ai timmi thluachuah hmuh ai timmi hi zakhat ah 90 hi misifak an si ti. Nihin ni caan ah hin Pathian biatak ruangah hin Pathian biatak kan chung i a nun ruangah hin rumnak zong a um taktak ko lai, damnak zong a um taktak ko lai. A hmaanmi si Pathian biatak chung a um ko lai. Sihmanhsehlaw mah khakha Pathian tinhmi a sang bik a si lo. Nang le kei kan thlarau khamh kan si i zungzal nunnak kan co i vawlei ah biatak aupitu ding kan sinak ding hi Pathian ai tinhmi program a si. Pahnihnak ah zeitindah tiah cun a hmaanmi thlarau nih cun vawlei a tlaihchan lo ee. Kan Pathian min thangṭhat u sih. Kuatkhatnak Johan an pahnih hlei ngak rel hmanh lai. Vawlei siseh, vawlei ah a ummi thil vialte si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Ahohmanh nih vawlei hi a tlaihchan ahcun a chungah pa dawtnak kha a um lo. Zeicahtiah vawlei ah a ummi thil vialte pumsa duhnak, mitlung awinak le porhlawtnak nun hna hi pa sinin a rami an si lo ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei hi tleichan lo. Pathian biatak in a rami thlarau cawnpiaknak nih cun vawlei hi tlaihchan hlah u. Vawlei a tlaihchan ti lo. Vawlei a tlaihchan ti lo ka ti tikah rawl a ei ti lo tinak a si lo. Vawlei tangka zong zei ah a rel lo tinak a si lo. Vawlei cung kan nun chung paoh cu taksa ca rawl kan ei lai, rawl kan kawl lai, hnipuan kan kawl lai, vawlei thil tampi vawlei ah hin tuah a herhmi kan tuah ko lai. Asinain kan nun maru a tlaitu cu kha vawlei thil kha an si lo. Vawlei thil taktak nih hin diriamnak a pe kho lo. Vawlei cung i nuamhnak phun a cengmi, Nuamhnak phun kip ah aa nuammi minung tampi inquiry eh, bia an hal hna i an lehmi hna cu a donghnak ahcun mah le mah i thah an duh dih. Mah le mah i thah an duh dih. Vawleicung i midawh bik nu zong kha Monru zong kha nuamhnak phunkip a cenmi nu si. Ai that ko kha. Vawleicung ah hin taksa nuamhnak le diriamnak hi nunnak taktak lawmhnak a pe khotu an si lo. Lawmhnak a pe kho tuktu taktak cu Pathian biatak lawng a si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah biatak chung i thlarau cawnpiaknak taktak nih cun vawlei tlaihchannak hin naa din bak ko lai. Cuti ka ti tikah ka pe ṭhan lai, rian na ṭuan lai lo tinak a si hrimhrim lo, kuli na ṭuan ko lai, letama na ṭuan ko lai, rian na ṭuan ko lai, na ṭuan ko bu khan na thinlung cu Bawipa sinah a um zungzal lai i na kut le na taksa nih cu rian ṭuan hmanh seh, na pom na pumsa ca cun ṭuan ko hmanh seh law biapi bik a si lo. Cucaah vawlei kong ah hin fak tukin bia i el awk zong a um lo, fak tukin lungfahpi awk zong a um lo. Nihin hoi-na cu kan ram ah kan pastor nih Facebook a van thlah i pastor a thimi 93 an si ti. An min ka rel tuah lai ka ti, ka rel bak lai ka ti, Facebook ka kau i ka rel cu, ka rel lai ka ti cu kan nu nih na rel cawk lai lo cu ti. Ha na rel ti na rel cawk lai lo ka ti. An min na rel cawk lai lo ka ti. Nihin ah pastor 93 an min rel cawk lo thi cang. Cucaah cun hi bantuk thihnak, mangṭamnak, ralnak lakah hin zeidah na tlaihchan ti? Zeidah tlaihchan awk a um? Kan mi ṭhaṭha vialte COVID nih a kalpi hna. Kan tlangval le kan midawdawh vialte ralkap ral nih an kalpi hna. Thonginn chungah an tlaih hna, an thah hna, an hrem hna. Zeidah tlaihchan awk a um? Kan uknak aa thlen zongah bawi na ṭuan lai. Na bawi ṭuan nih khan zei pipa an nuamhter lai lo. Kan uknak aa thleng lai motor ṭha na cit lai. Pathian thei lomi hna le biatak hngal lomi hna nih cun zalong taktak in nan vak lai, nan rum lai, nan ngei lai i a phi chuak laimi zei dah si? Thihnak lawng te. Cu caan nih hin ni caan taktak ah hin u le nau vialte i fian caan a cu bakmi cu philosophy sawhsawh, thlennak sawhsawh nih hin kan uk ti hlah seh. Pathian biatak ah i nuam ve u si. Pathian biatak ah nun i hmuh ve u si ti hi sawm kan duh hna i a pathumnak ah a hmaanmi thlarau nih cun Baibal biatak chungah mi a hruai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cunglei in a rami thlarau cu a fim. Cunglei a rami thlarau a fim caah thlarau na chungah um paoh si ahcun khua na ruahmi paoh hi Baibal ah um maw? Na nun ah a cangmi thok thil paoh hi thihnak a cang lai, mangṭam a cang lai, harnak a cang lai. Baibal nih zeitindah a ka ti? Baibal nih hin zeitindah mah hi kong hi a ka chimh? Mi he i ton biaruahnak caan a um lai. Duh paoh biachim caan a um lai. Mah cu biachim caan a phak tikin a duh paoh na chim caan ah khan biatak ah a dirmi nih cun Baibal nih ka nun hi zeitindah a ka chimh? Pathian biatak a ngei cangmi hna cu an nun hi Baibal in an i ṭhek. Covid zawtnak na ngei ma ngei lo ti cu hnar in tah si, hnar chungah sawh si. Kei le kan nu cu ma cu hnar sawh cu kan ṭih tuk i tu tiang kan i check lo. Ma cu hnar chungah thuk tuk sawh si ko ma ka kan nu nih a ṭih tuk. Ka va cawk lai ta um ko an ti ka cawk lai ta kan sawh tuk lai ka ti nem nam thi ka duh ko lai a poi zong check zong hau lai lo ti duh lo. Kan i check lo. Covid zawtnak cheknak an hnar sawh phun hin mah hi biatak le thlarau hi sawh phun a si lo a si ve lo i thlarau cunglei in a rami Pathian thlarau nih an hruai ahcun Bible chungah an luhpi lengmang lai i na nun tahnak te cu funghreu a si ve lai lo i Bible a si lai i Bible in nai tah peng ko lai a ṭha taktak. Kan Pathian hi a ṭha taktak si. Cu nun cu theory a rak si rua te kan rak ruah. A si kho taktak lai lo cu minung nunnak ah si kho bal lai lo kan rak ti. Asinain a rak si kho taktak i nun ah hin a si kho taktak cu. Lawhna lo na thlawh pa zongah Bible nih lo thlawhnak kong ah zeidah an chim? Sizung na ih tik zongah na ih lio caan ah Bible ti dah an chim. Thihnak he nai naih te lio caan ah Bible nih tin dah an chim. A ṭhat ning cu. Cun a donghnak ah cunglei in a rami thlarau biatak philosophy a si lomi thlarau nih cun dawtnak ah hruai. Bible ka rel lai. Ka dawt kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih in 11. Kuatkhatnak Johan a ngan pali a hme pasarih in 11. Ka dawt le hna dawtnak cu Pathian sin a rami a si caah pakhat le pakhat i dawt awk a si. Ahohmanh dawtnak a ngeimi cu Pathian hrinmi a si i Pathian kha a hngalh. Ahohmanh dawtnak a ngei lomi cu Pathian kha a hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Amah thawngin kan nun khawh nakhnga Pathian nih a Fapa ngeihchun kha vawlei ah a run thlah i cuticun Pathian nih a dawtnak cu kan sinah a langhter. Dawtnak cu kanmah nih Pathian kan dawt hi a si lo. Pathian nih a kan dawt i kan sualnak vialte chungin lungtling raithawinak caah a Fapa a run thlahtu hi a si. Dawtnak kong kan chim paoh ah hin fawi talak in naa lak lam cu mi na dawt awk si. Si ko eh mi dawt hi a ṭha ko, a hmaan bak ko. Pathian biatak a thei lomi zong nih dawtnak hi an ngei ko dah kaw. Kan khua pakhat nawi na cu a min ka chim lai lo. Ka chim ahcun atu zong a dam rih. Piangthar bak lo. Asinain kan khuami hi a kan dawt taktak i a inn rawl ei, a ngeihmi mi hrawmh, zawt tikah mi veh, a thiam ning khuaruahhar taktak si. A aw kan theih ah hin kan hna ngam. Asinain a piangthar lo. Unau, tuchun ni caan ah hin tisa in philosophy in a rami dawtnak a um. Pathian sinin a rami dawtnak a um. Mah cu dawtnak pahnih lakah na tlau sual lo ding hi a biapi bak i Pathian sinin a rami dawtnak nih cun minung paohpaoh hi a zoh tikah thlarau mit in a zoh i zungzal nunnak kong ah siaherhnak a ngei. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cunglei in a rami thlarau lei in a rami dawtnak nih cun a pakhatnak ah mi a hmuh tikah hin zungzal nunnak ngei ve sehlaw ti siaherhnak a nei. Cu dawtnak ruangah mi a si kho. Cu dawtnak ruangah mi a lawm kho. Cu dawtnak ruangah mi a cawnpiak kho. Cucu cunglei in a rami thlarau dawtnak a si. Ralkap nih mi an hmuh tik paoh ah hin security in an zoh. Tlangval in hmuh meithal da ngei hnga maw ti khan in zoh colh lai. Patung no na si ahcun na chungah bom na chia sual maw, meithal na ken maw, ti hrawng hrang khan security mitin an zoh. Lungchung zi mitin mi an hmuh tik paoh ah hin ral a si sual hnga maw ti ralkap nih mah kha lawng te khan zoh. Sipuazi tama nih mah pa hi zei zuar awk, thlai awk, cawk awk a ngei hnga maw ti minung he an zoh. Thlarau lei bia nih cun mahi pa hi Pathian dawtnak a thei hnga maw ti a theih lo ahcun a zaang a fak i a theih ahcun a lawmhpi hawikom ai ser colh. Pathian dawtnak a theih ahcun hawikom ai ser colh. A theih lo ahcun a zaangfak i a cawnpiak colh. A ṭhat ning cu a pahnihnak cu a minung hawi thlarau lei in a rami cunglei a rami nih cun a minung hawi an tlaknak ding khua hi zei zeitik hmanh ah a khang lo. Va lo tlau hna seh, va thi hna seh, va rawk hna seh a ti bal lo. Minung pakhat a tlurilmi, a lo tlau dingmi, a rawkralmi a hmuh tikah cun a pakhatnak ah a thlarau khamh ding, a pahnihnak ah a thinlung khamh ding, cu hnu ah cun a chungkhar khamh khawh a si ahcun khamh ding. Mah cu khamhnak rian cu a ṭuan. Cucaah cunglei in a rami thlarau nih cun minung paohpaoh hi a zoh tikah hin rawhralnak ding khua he khang lo. Nan ka leh laimi cu zia tu hi ralkap thi hna si te ralkap an an ti ko hi nin kan ti ko lai. Si tak ko eh. Ralkap an thi ti ba hallelujah kan ti. Amah cu ralkap an thi tikah kan duhmi hallelujah kan ti a si lo. Kan ram himnak ding ca le uknak ṭha kan duh caah uknak cu kan duh ngaingaimi cu ralkap thihnak nakin an uknak hi i let hna selaw mipi kut cu uknak ṭhalo ca ral an do tikah cucu a hmaan lomi an thih tikah hin an thi ah hin minung lei kap cun kan siang ve hna lo ai sihmanhsehlaw an thi lo ahcun kan ram caah thlen lai lo cu ve cia a palinak ah mi nih Pathian dawtnak thei hna seh ti hi a duhnak ngan bik a si peng. Bawi Jesuh Khrih kha vawlei cung a tlon len lio ah rawl a pe luaimai hna lo voikhat voihnih te an rawl ṭam i thawngṭha bia ngaimi hna changreu a dangh hna. Cun Jesuh nih khan facang tuntun a pe hna lo, chiti a pung in a pe hna lo, zeihmah a pe hna lo. Vawlei cung a tlon len lio ah khan facang a tuah kho lo si lo, sa pe kho hna lo si lo, pek a tim hna lo. A timhmi hna cu zungzal nunnak pek a timh hna. A kan timh. Cucaah Jesuh vawlei cung a rat tikah buh le sa pek ding le taksa dam zungzal ding le zawtnak ngei lo ding hi Jesuh nih a ratpimi si lo. Zungzal nunnak pek duh a ra. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cunglei in a rami thlarau na ngeih si ahcun zungzal nunnak ngeih dingin siaherhnak na ngei hrim hrim lai. A panganak ah mi pakhat khat nih Khrih he an i ton tikah aa lawm tuk. Mah hi lunglawmhnak hi kei zong ka ngei ve. Mi nih Pathian dawtnak a theih i mitthli he tette a khan tikah ka mitthli a rak tla ve. An zaw ti an dam ruang i tette an khan an ka ṭap bal lo. Ni ka chin a thi ve thiam te ko lai cit ka hi ti ko. Asinain zeitik ah ka mitthli tlak tawn ti ahcun kei cu zuttama ka si. Kei cu nu le pa he ai ai rem lomi ka si. Ka nu le ka pa nih an ka hlawt cangmi ka si. Nizan ti ni ah Jesuh nih a ka kawh i nihin cu Pathian fa ka si cang a ti ahcun ka or vialte hi a pit dih. Ka mitthli ka mit ah a khat cang. Ka celh bak lo. Tuchun ni chan ah mi nih Jesuh dawtnak an theih tlukin lawmhnak a tlingmi um lo. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Sia a paruknak ah a zumtu hawi a tluk tikah a ngaih a chia i a si khawh chungin a bawmh. Cunglei in a rami thlarau taktak nih cun zumtu hawi an tluk tikah thli tein a rak ṭap. Thli tein thla campiak. Thli tein a ngaih a chia. A si khawhnak lam in a bawmh. Zumtu le zumtu cu ai bawmmi kan si. Kan hnulei kum zeimawzat ah kan Khrihfabu ah fakpi na tluknak a um i ramdang ka um lio si. Fakpi in tluknak a um i ramdang ah cun cu thawng ka theih le cangka cun ka ihkhun cungah khuk kai bil i ka ṭap. Atu zong hi ka ṭah a chuak ko. Tluknak ka hmuh ahcun ka celh bak lo. Zumtu mi piangthar pakhat a tluk tikah a chungkhar vialte nih an ton, harnak an ton. Cun Khrihfabu nih harnak an ton. Zumtu piangthar tluk hi a fak taktak. Cucaah cun ka ngaih a chia tuk i thla ka cam. Nang tah na zumtu hoi an tluk tikah a si te lai ka ti lo ma a umtu te ka si dawh te si ah a ka te na cun dek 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 a ti a tlu phun te si ah si dawh te si ko na ti maw? Maw na ngaihchia dah? Na zaangfak maw? Keimah tluk a si tiah na ruat maw? A donghnak a rem ti lo caah sual a phuang lengmang. Pathian sinah sual a phuang lengmang. Sualnak ding caah reserve a ngei lo. Sual a tuahmi chung khan aa reserve lo. A sualnak vialte phuan dih. Bawipa sinah a buk dih. Hi thlarau lawnglawng nih tuah khawhmi si. Philosophy nih a tuah kho bak lo. Philosophy nih cun a sualnak a ngeih tikah cun mi nih an ka theih lai ti a thuh chin lengmang. Philosophy ruahnak ngeimi nih cun sual phuan te hna ningzah an rel. Sual phuan te hna hi mualpho an rel. Sinain tuchun ni caan ah thlarau biatak a rat taktak tikah cun chunglei nun hi sual he a um kho lo. Kan pum chung i hling a um i kan celh lo bantuk khan hling nih a hnette zongah kan thinlung nih a rem lo bantuk khan kan mit chung i hmunthur hmete a um i kan um khawh lo bantuk khan sualnak nih kan chung ah rian a ṭuan tikah thlarau nih a rem ti lo i Pathian sinah a au cang i thuh nawh ngei ti loin a phuan. Cucu biatak thlarau a si. Cucaah tuchun ah cawnpiak kan duhmi hna le chimh kan duhmi hna cu kan nun hi philosophy nih a uk ahcun ziathiam ngai in na um lai nain a thli tein na darok lai. Na lenglei zoh cu rem ngai a si ko lai, upat awk zong na tlak ko lai. Cun thil zong hi zeimawzat cu hman awk tlakmi na lo ko lai nain na chunglei nun maru te a rak thu lai i na innchungkhar ah hin a ṭha theng lai lo. Philosophy nun na ngeih ahcun Pathian biatak nun na ngeih ahcun na chung maru te kha a dam lai i na lengah santlai lo te na si zongah zei thiam lo te na si zongah na hna te a ngam lai i na nun ah hin na sining te ah lawmhnak bia na chim zungzal lai i biakinn na tlaihchan lai, Bible na tlaihchan lai, na zumtu hawi na tlaihchan hna lai, Pathian thangṭhat hi nuam na ti lai. Asinain philosophy na si ahcun vawlei kong an ceih po tikah na hna na tung lai, biatak kong an ceih tik poah na hrial lai. Mithi inn kan kal tikah khin mithi inn i atu cu mithi ṭhutpi zong cu um ti hlah kaw mithi inn mithi kan ṭhutpi tikah thli tein ka ngiat tawn hna i mihi pa hi zeidah lawh hnga tiah an pawng ka ṭhut i Pathian biatak chim hram kan thawk ah khin a zaammi an um. An zaam. A cheu ka cu Pathian bia kan van thawk bak ah khin lam hla pin a rak kan fuhmi an um. Nun hi aw khuaruahhar taktak si. Cucaah hi thil hi minung lei in cawn awk a ṭha ve lomi, minung lei in hngalh sawhsawhnak in le tuaktannak in a ra lomi Thiang Thlarau thil an si caah biatak cawnpiaknak chungah maw na um ko? Philosophy le na ruahnak sawsawh in dah dah na vah len ko? Biatak chungah um caan a cu ve cang lo maw tiah sawm kan duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thlacamnak ka nei lai. Hallelujah kan Pathian. Vawlei hi kan ralpa Satan nih fak tuk in a hlen i maw kan Pathian cu hlennak ruangah cun kan thluak kan thinlung le kan ruahnak vialte hi biatak chungah um ti loin khuachia cawnpiaknak chungah a um i Bawipa biatak cu kan kaltak cuahmah lio ah biatak chungah um a herhnak kong na kan theihter ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Ka pa tu chun ah Bawipa na bia ngaimi zumtu mithiang vialte an umnak ka hmun cio ah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak, Pathian kan Pa dong lomi a dawtnak le Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak daihnak hnangamnak cu pakhat cio nan cung le nan chung.